News Production. Yan bana dudu ko, bana dun cït guet. Bak dhul bana bak lo diaar bak kaŋ tïŋ. Ku wiëc bak lo diaar bak tïŋ ëbɛ̈n. Diaar bana dhɛt ko we gɔ̈ɔ̈r, bak lo diaar bak kaŋ tïŋ. Na dɔŋ Makër Yaŋ atiŋ anɔŋ ajuɛɛrden cï looi, juɛɛr ayï luth ë nyan Jop, ke nyan Jop agɔɔk. Na dɔŋ Makër Yaŋ atiŋ anɔŋ ajuɛɛrden cï juiir, ajuɛɛr ayï luth ë nyan Jop, ke nyan Jop agɔɔk. Nyan Akul Majöŋ Bor Deŋ tiŋ anɔŋ ajuɛɛrden cï juiir, ajuɛɛr ayï luth ë nyan Jop, ke nyan Jop agɔɔk. Nyan Akul Majöŋ Bor Deŋ kën anɔŋ ajuɛɛrden cï juiir, ajuɛɛr ayï luth ë nyan Jop, ke nyan Jop agɔɔk. Diäär abɔ̈ ke ka path ke bï ŋɔ̈ɔ̈th ka yï dɔk cï luɔny nyar. Dɔk abɔ̈ kuadït bän Macɔt, kɔc dït ë Mathul akeek ë dït wek kueer. Yak alueel ajën kënë thöŋ ë keek kaŋ bɛ̈n, ku kaŋ thiëëc bän ë Bacöŋ. Bacöŋ ë Mabär Madiŋ wën Yär Manyaŋ. Jɔ leŋ bɛ̈ɛ̈i, ye bï leŋ Bor pan Kuei Kuei. Kuei piath bï leŋ Bor pan kuɛnda. Acïn kënë thök ë keek kaŋ bɛ̈n, ku kaŋ cɔl bän ë Bacöŋ. Bacöŋ Mabär Madiŋ wën Yär Manyaŋ. Jɔ leŋ bɛ̈ɛ̈i, ye bï leŋ Bor pan Kuei Kuei. Ë piath bï leŋ Bor pan kuɛnda. Ku ma lec Maŋar Makuër nɔŋ ajuɛɛr kek wo. Diäär abɔ̈ ke ka path ke bï ŋɔ̈ɔ̈th ayï dɔk cï luɔny nyar. Diäär abɔ̈ kuadït bän Macɔt, kɔc dït ë Mathul akeek ë dït wek kueer. Kë dït pan Macɔt aye cath ke mïth kueer. Wën na ye la jam ka bï bɛ̈n liɛɛr ë cath ke week. Kë dït pan Macɔt aye cath ke diäär. Akuën na ye la jam, abï bɛ̈n liɛɛr, an cath ke week. Kë dït pan Macɔt aye cath ke mïth kueer. Muɔ̈dït aye la jam, ka bï bɛ̈n liɛɛr, an cath ke week. Makur kök gɔl a jam, ka bï bɛ̈n liɛɛr, an cath ke week. Tik aye luui ka päl ke ye piŋ kënë paande nhial. Nyan Adam Makër. Tik ye luui ka päl arëët, ŋɛi ɣa ja piŋ kënë paande nhiaar, amuk ajuɔŋ ke ka mɛr diaar. Tik apäl ke ye paande nhiaar. Adek Makur akec, awek nyan dïc mac Makër Tulba, tik aye luui ka päl, cak piŋ kënë paande nhiaar. Diäär abɔ̈ ke ka path ke bï ŋɔ̈ɔ̈th ka yï dɔk cï luɔny nyar. Dɔk abɔ̈ kuadït bän Macɔt, kɔc dït ë Mathul akeek ë dït wek kueer. Yï ye aba lueel rin bï baai ke piŋ. Yï ka dït yïn der Makuër gɔl mɛɛn. Adït bɛ̈ny Makuën aye la mac baai cun. Ku adït dhäl bɛ̈ny Makuër gɔl mɛɛn. Atuŋ bär Madöl Madhoŋ Agol Dɛr. Dït bɛ̈n yï bɛ̈ny Aparak. Aguɔ̈r awan gɔl mɛɛn. Dït tiŋ na ë nɛr gul adiɛl Makër, adiɛl Makër manhom, wek Yär Madur Gariɔm abak diɛl alor. Cɔl Maluak ku Luaŋ Makuër gɔl ke yen cïn ye cak. Ba diäär cɔl aliɛr, an cɔl wau na wët Macɔt na wut, muk baai bɛ̈nde, yen ë jäl ba bɛ̈n na cath ke biëëku. Ku ë jäl ba diäär ku ba ke muɔɔc ëmä. Ba diäär a cath ë tëmec të bï ka luui ka bath, ka ye tïŋ baai ka cɔl wä. Ku na wä yï wën Macɔt wën a wut, baba ba bɛ̈n a cath ke biëëku. Ku ë jäl ba diäär ku ba ke muɔɔc ëmä. Mïth arɛ̈ɛ̈r ë tëmec të bï ka luui ka bath, ka ye tïŋ baai ka cɔl wä. Na wä yï wën Macɔt wën a wut, baba ba bɛ̈n a cath ke biëëku. Ku ë jäl ba diäär ku ba ke muɔɔc ëmä. Dɔk arɛ̈ɛ̈r ë tëmec të bï ka luui ka bath, ka ye tïŋ cath ka cɔl wä. Ku na wä yï wën Macɔt wën a wut, baba ba bɛ̈n a cath ke biëëku. mal. Mïth arɛ̈ɛ̈r ë tïŋ mec, bï bïk aa luui ke päl, ke ye tïŋ baai ke jɔl wään. Ku na wai wën ba jɔl wën a wut, baba, baba na yath ke miɛ̈thku. Guëër jal ke diäär ku ba ke muɔɔc. Ye ŋa cïr wäŋ, ŋa cïr wën cï wɛ̈ɛ̈r guɔ yen ë tiɔm. Akɔc cï piny ɣɔɔc ë nya, bï ba gam abï ya bän akon buɔɔi. Ŋa cïr wäŋ, ŋa cïr wën ma jɔn na wut ë tiɔm nhom. Akɔc cï piny ɣɔɔc ë nya, bï ba gam abï ya bän akon buɔɔi. Bän agar ma dɔŋ kan ye liɛt akon. Kɛi ke piŋ agut de naŋ cieŋ ku cieŋ ë ma jɔn awut. Ke naŋ cieŋ ku cieŋ bäär ma jɔn awut. Naŋ cieŋ ku cieŋ bäär ma jɔn awut. Naŋ cieŋ ku cieŋ ë ma jɔn awut. Naŋ cieŋ ku cieŋ bäär ma jɔn awut. Wä wën awut ka yï piŋ ka nhiaar baai ëbɛ̈n ku acie kɔc man. Kɛi ke piŋ anɔŋ tënë cï wït toc yic, akën ye kuɛɛr, kën ye kuën akuɔŋ. Anë thiëëc ca kuëë kaŋ yök ë tim nïïm baai, kënë den cï dhal toc rot. Ka jɔl wä, ku na wä yï wën ma cɔɔr wën awut, baba, baba na cath ke miɛ̈thku. Guëër jal ke diäär ku ba ke muɔɔc mal. Mïth arɛ̈ɛ̈r ë tïŋ mec, bï bïk aa luui ke päl, ke ye tïŋ baai ke jɔl wä. Ku na wä yï wën ma cɔɔr wën awut, baba, baba na cath ke miɛ̈thku. Guëër jal ke diäär ku ba ke muɔɔc mal. Na dɔŋ ma kër yaŋ a tik anɔŋ ajuɛɛrden cï looi, juɛɛr yï luth ë nyan jop, ke nyan jop agɔɔk. Na dɔŋ ma kër yaŋ a tik anɔŋ ajuɛɛrden cï juiir, ajuɛɛr yï luth ë nyan jop. Ee nyan jop agɔɔk. Nyan aköl ma jöŋ bor deŋ tik anɔŋ ajuɛɛrden cï juiir, ajuɛɛr yï luth ë nyan jop. Ke nyan jop agɔɔk. Nyan aköl ma jöŋ bor deŋ kën anɔŋ ajuɛɛrden cï juiir, ajuɛɛr yï luth ë nyan jop. Ke nyan jop agɔɔk. Diäär abɔ̈ ke ka path ka bï ŋɔ̈ɔ̈th ka cï dɔk cï luɔi nyar. Dɔk abɔ̈ kuatit bän ma jɔt. Kɔc dït ë mathul akeek ë tiit wek kueer. Dɔk alueel acïn kënë thök ŋot ke kaŋ bɛ̈n. Wa kaŋ thiëëc bän ë bɛ com. Bɛ com ma bör ma diŋ wën yär ma nyaŋ. Jɔ leŋ bɛ̈ɛ̈i, ye bï leŋ dhuɔ̈ɔ̈r pan kueer kueer. Kueer piath bï leŋ dhuɔ̈ɔ̈r pan kuɛnda. Acïn kënë thök moc ke kaŋ bɛ̈n, wa kaŋ cɔl bän ë bɛ com. Bɛ com ma bör ma diŋ wën yär ma nyaŋ. Jɔ leŋ bɛ̈ɛ̈i, ye bï leŋ dhuɔ̈ɔ̈r pan kueer kueer. Ee piath bï leŋ dhuɔ̈ɔ̈r pan kuɛnda. Ku ma lec ma ŋaar ma kueer nɔŋ ajuɛɛr kek ɣo. Diäär abɔ̈ ke ka path ka bï ŋɔ̈ɔ̈th acï dɔk cï luɔi nyaar. Diäär abɔ̈ kuatit bän ma jɔt. Kɔc dït ë mathul akeek ë dït wek kueer. Kë dït pan ba jɔt aye cath ke mïth kueer. Wën na ye la jam ka bï bɛ̈n liɛɛr ɛn cath ke week. Kë dït pan ba jɔt aye cath ke diäär. Akuën na ye la jam abï bɛ̈n liɛɛr an cath ke week. Kë dït pan ba jɔt aye cath ke mïth kueer. Muɔdït aye la jam ka bï bɛ̈n liɛɛr an cath ke week. Makur kök gɔl a jam ka bï bɛ̈n liɛɛr an cath ke week. Tik aye luui ka päl ke ye piŋ kënë paande nhial. Nyan adɔŋ makër. Tik ye luui ka päl arëët, ŋɛi ɣa ja piŋ kënë paande nhiaar, amuk ajuɔŋ ke ŋa mɛr diaar. Tik apäl ke ye paande nhiaar. Wadek makur akec, awek nyan dïc mac makër tul ba, tik aye luui ka päl, cak piŋ kënë paande nhiaar. Diäär abɔ̈ ke ka path ka bï ŋɔ̈ɔ̈th ka cï dɔk cï luɔi nyar. Dɔk abɔ̈ kuatit bän ma jɔt. Kɔc dït ë mathul akeek ë dït wek kueer. Yï ye abä lueel rin bï baai ke piŋ. Yï ka dït dïn der Makuër gɔl mɛn, atiit bɛ̈ny Makuën na ye la mac baai cun, ku atiit dhäl bɛ̈ny Makuër gɔl mɛn, atuŋ bär Madöl Mathoŋ Agol Dɛr, dït ëbɛ̈n ye bɛ̈ny Aparak, Abuɔr Awan gɔl mɛn, dït tiŋ na ë Narbul Adiɛl Makër, Adiɛl Makër Manhom, wek yär Madur Gariɔm abak diäl alor, cɔl Maluak ku Luaŋ Makuër gɔl ke yen cïn ye cäk, ba diäär cɔl Aliɛr, acɔl wau na wët bä cɔl na wut muk baai bɛ̈nde, yïn ë jäl bä bän na cath ke miëthku, ku ë jäl ke diäärku bä ke muɔɔc. Bä diäär acath ë tëmec bï bïk a luui ka bäth, ka ye tïŋ baai ka cɔl wä, ku na wä yï wël ma cɔl wën a wut, baba bä bän a cath ke miëthku, ku ë jäl ke diäärku bä ke muɔɔc mal. Mïth arɛ̈ɛ̈r ë tëmec bï bïk a luui ka bäth, ka ye tïŋ baai ka cɔl wä, na wä yï wël ma cɔl wën a wut, baba bä bän a cath ke miëthku, ku ë jäl ke diäärku bä ke muɔɔc mal. Bä arɛ̈ɛ̈r ë tëmec bï bïk a luui ka bäth, ka ye tïŋ cak ka cɔl wä, ku na wä yï wël ma cɔl wën a wut, baba bä bän a cath ke miëthku, ku ë jäl ke diäärku bä ke muɔɔc mal. Mïth arɛ̈ɛ̈r ë tëmec bï bïk a luui ka bäth, ka ye tïŋ baai ka cɔl wä, ku na wä yï wël ma cɔl wën a wut, baba bä bän a cath ke miëthku, ku ë jäl ke diäärku bä ke muɔɔc mal. General Makur Mayom Yat, raan baai kony. Jiɛŋ, wadun mɛn Mariɛr ku Yar Matur, Yar mïth wɛ̈ɛ̈r Yar Matur Pariɔm. Yï mul de Papir Yɔl ku Diŋ Luan Ayuk, Yar cïn kë dak anïn ë dɔm pan Macɔɔr na wut. Akur Malɔn Marial ku Akɔl Thuc Riääk, ku Nyandu Makër Turic baai. Yar Macɔɔr na wut piɛc lueel rin, Kamisa der kök. Lɔ lɛ̈k keek an col dɔ̈ɔ̈r ë man Macɔɔr na wut, yan ŋäk wandiɛ̈. Wut Adeŋ riɛn kuɔn jaka wuɔn da nyuɔth wën a wut ë Macɔɔr da piŋ baai. Na wun de Deŋ bï wuɔt wäär cï mën de wun kueer, kuɛɛnda wun kueer na kuɔŋ apiŋ jɛɛr, wun muk bäny wun der ma kueer gäl. Wär ayil wun dït rëëth awut kɛc, ma döl ma thoŋ na gol dɛɛr. Deŋ wut cï ba wut de pial amat, ku ba ye pial amat. Engineer pilot, Pacoŋ Mabur Madiŋ, aniɛm mïth pan Madiŋ Yɔm Gäl. Wun kueen akuɔŋ ku wut ë gaar, pan Rumbek ëbɛ̈n. Acï mat ke ka dɔŋ Makër ya ŋa, adɔŋ lɔr kueer. Man Majök, man ka tiŋ nhiaar juɛɛr, ku kuan ke ben wun nyuɔɔth. Man Majök nyan adɔŋ tiŋ nhiaar juɛɛr, ku kuan ke ben wut piny. Wut de dït wun ye dɔɔk Madiŋ Yɔm Gäl, Marial ŋö wun ye ŋuɛ̈t Madiŋ Yɔm Gäl, Ajöŋ Malɔu. Makur Mabor Madiŋ, wa Makur Apɛn Yɔm Gäl. Wut de Deŋ riɛn kuɔn jaka wuɔn da nyuɔth wën a wut de Macɔɔr da piŋ baai. Wan Macɔɔr na wut cï kuat Deŋ akör wun dhiëëth ɛn. Wan Macɔɔr na wut wur cï de lir Deŋ wun cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i. Majöŋ Nhiëër Makur Dhuɔl Gäl, Majöŋ Malek, Akol Dɛ̈ɛ̈r Mabor Madiŋ, ku Thɔn Dït Kartum Ajɔk, Ɣɔn Amal Riäk. Akuan Arɛŋ Makur Kök Gäl, ku Dhakaria Matur Makuër Gäl, Thɔn Kääc Kueer Nhom Wun Dɛ̈ɛ̈r Makuër Gäl, ë wun mɛc löŋ. Wan Macɔɔr na wut cï kuat Deŋ akör wun dhiëëth ɛn. Wan Macɔɔr na wut wur cï de lir Deŋ wun cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i. In General Makur Mayɔm, wun kueer dït gäl pan Macɔɔr na wut ka nhiam yic. In General Makur Mayɔm ya, rɛn baai kony wun cɔl agar wun Muɔnyjäŋ ka nhiam yic. Ë Dhuaar Gäl bɛ̈ny Makuër Gäl, ku Maŋöŋ dït akuma Makuër Gäl, ku pilot en gɔl Makuër Gäl, ku mɛn kuny adhil tɔ ciëën. Wut de Deŋ riɛn kuɔn jaka wuɔn da nyuɔth wën a wut de Macɔɔr da piŋ baai. Maŋar Gäl Manyel Makuën Cɛɛk awën dhal Manyel Gäl. Ku raan wën ë pän Macɔɔr ëbɛ̈n, akɔŋ Macɔɔr mɛn. Raan dït ë pän Macɔɔr ëbɛ̈n, akɔŋ Macɔɔr mɛn. Makër Manyaŋ mɛn, Adɛm Wäl, cï rɔt waar. Wut de Deŋ riɛn kuɔn jaka wuɔn da nyuɔth wën a wut de Macɔɔr da piŋ baai. Ku ba ye cieŋ tik, en cie wok nïn Macɔɔr na wut dɔ̈ɔ̈r. En ba ye cieŋ tik, en cie wok nïn Macɔɔr na wut nhiëër. Ajun Alë, Aluak, Ajuɔn Man Yɔm Gäl, Wagön Kariɔm Man, Mabor Madiŋ Yɔm. Jiɛŋ, Padun mɛn Mariɛr ku Yär Matur, Yär mïth wɛ̈ɛ̈t Yär Matur Kariɔm. Yï Bol Kapir Yɔl ku Diŋ Luɛn Ayuk, Yär cïn kë tak anïn ë dɔm pan Macɔn Awut. Akur Malɔn Marial ku Akɔl Thuc Riäk, ku Nyandu Makër Turic Baai. Yär Macɔn Awut piɛc lueel rin, Kamisa der kök. Dɔlë keek an jɔl dɔ̈ɔ̈r ë man Macɔn Awut, yan ŋäk awandiɛ̈. Wut Adeŋ riɛn kuɔn jɔl awuɔn da nyuɔth wën awut de Macɔl Apiŋ baai. Majaŋ Balaŋ ayo management, Angel Matichen. Panda Kanyam ɛn man wun cɔl Agar, Angel Matichen ɛn man Bar Kadhal, Angel Matichen ɛn man Junub Sudan. Man wun Teng ɛn man wun Malandi. My brother, we love Angel Matichen, but you're the number one. DJ Moss Production. DJ Moss Production. Na wun de Deŋ bï wär wäär cï mën në wun kueer. Kuɛnda wun kueer na kuɔŋ apiŋ jɛ wun mu bäny wun der ma kueer gäl. Wän rayil wun dït rëëth awut kei ma döl ma thoŋ na kɔl dɛr. Deŋ wut cï ba wut de pial amat, ku ba ye pial amat. Engineer pilot, Pajöŋ Mabor Madiŋ, ane mïth pan Madiŋ Yɔm Gäl. Wun kueen akuɔŋ ku wut ëgar, pan Rumbek ëbɛ̈n. Acï mat ke Adɔŋ Makër Yaŋa, Adɔŋ lɔ kueen, man Majök, man ka tiŋ ŋɛ̈r juɛɛr, kuan ke ben wun nyuɔɔth. Man Majök nyan Adɔŋ tiŋ ŋɛ̈r juɛɛr, ku kuan ke ben wut piny. Wut de dït wun yï dɔ̈k Madiŋ Yɔm Gäl, Marial ŋö wun yï ŋuëët Madiŋ Yɔm Gäl, Ajuɔŋ Malɔu. Akor Mabor Madiŋ, wa Makur Apɛl Yɔm Gäl. Wut Adeŋ riɛn kuɔn jɔl awuɔn da nyuɔth wën awut de Macɔl Apiŋ baai. Kuan Macɔl awut cï kuat Deŋ akör wun dhiëëth ɛn. Kuan Macɔl awut wur cï rïïr Deŋ wun cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i. Majöŋ Nhiëër Makur Dhuɔl Gäl, Majöŋ Malek, Aköl Dɛ̈ɛ̈r Mabor Madiŋ, ku Thɔɔndït Khartoum Ajɔk, Kɔn Amal Riäk. Makuën Arëŋ Makur Gök Gäl, Zakaria Matur Makuër Gäl, Thɔn Kac Kueen nɔm Mawun Dɛ̈ɛ̈r Makuër Gäl, ë wun mɛc löŋ. Kuan Macɔl awut cï kuat Deŋ akör wun dhiëëth ɛn. Kuan Macɔl awut wur cï rïïr Deŋ wun cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i. In General Makur Mayɔm, wun kueendït thɔl pan Macɔl awut ka nhiam yic. In General Makur Mayɔm aya, rɛn baai kony wun cɔl Agar ku Muɔnyjäŋ ka nhiam yic. Beth Kuɔɔr Gäl bɛ̈ny Makuër Gäl, ku Maŋöŋ dït akuma Makuër Gäl, ku pilot en köl Makuër Gäl, ku mɛn kuny nyadhil tɔ̈ ciëën. Wut Adeŋ riɛn kuɔn jɔl awuɔn da nyuɔth wën awut de Macɔl Apiŋ baai. Maŋar Gäl. dhal Manyel, Makuën Ciɛk awën dhal Manyel Gɔl. Ku raan wën ë pän Macɔt ëbɛ̈n, Akɔŋ Macɔt ëbɛ̈n. Ë raan dït ë pän Macɔt ëbɛ̈n, Akɔŋ Macɔt ëbɛ̈n. Makër Manyaŋ mɛn, Adɛŋ Wäl, cï rɔt waar. Wut Adhëŋ riɛn kuɔn jaka wuɔn da nyuɔth wën a wut de Macɔt Apiŋ baai. Ku ba e cieŋ tik, en cie wok nïn Macɔt na wut dɔ̈ɔ̈r. En ba e cieŋ tik, en cie wok nïn Macɔt na wut ner. Ajon Alök, Aluak, Ajon Man Yɔm Gɔl, Wagon Kariɔm Man, Mabor Madiŋ Yɔm. Yïn yärdït, yïn yär Manyaŋ Mathiaŋ, wadun mɛn Mariɛr ku yär Matur, yär mïth wɛ̈ɛ̈r, yär Matur Kariɔm. Yïn bul Mapër Yɔl ku Diŋ Luan Ayuk, yär cïn kë dak anïn ë dɔm pan Macɔt na wut. Akur Malɔn Marial ku Gɔl Thuc Riɛk, ku Nyandu Makër Turic baai. Yär Macɔt na wut piɛc lueel rin, Kamisa der kök. Lɔ lɛ̈k keek an jɔl dɔ̈ɔ̈r ë man Macɔt na wut, yan ŋäk wandiɛ̈. Wut Adhëŋ riɛn kuɔn jaka wuɔn da nyuɔth wën a wut de Macɔt Apiŋ baai. Na wun de Deŋ bï wär waar cï mën de wun kueer, kuɛɛnda wun kueer na kuɔŋ Apiŋ jɛ, wun mu bäny wun der Makuëër Gɔl. Mɔ̈r ayil wun dït rëëth awut kɛc, ma döl ma thoŋ na göldɛ. Deŋ wut cï ba wut de pial amat, ku ba ye pial amat. Engineer pilot, Pacoŋ Mabor Madiŋ, aniɛm mïth pan Madiŋ Yɔm Gɔl. Wun kueen akuɔŋ ku wut gaar, pan Rumbek ëbɛ̈n. Acï mat ke ka dɔŋ Makër ya ŋa, adɔŋ lɔr kueer, man Majök, man ka tiŋ nhiaar juɛɛr, ku kuan ke ben wun nyuɔɔth. Man Majök nyan adɔŋ tiŋ nhiaar juɛɛr, ku kuan ke ben wut piny. Wut de dït wun ye dɔɔk Madiŋ Yɔm Gɔl, Marial ŋö wun ye ŋuɛ̈t Madiŋ Yɔm Gɔl, Ajöŋ Malɔu. Akor Mabor Madiŋ, wa Makur Apɛl Yɔm Gɔl. Wut Adhëŋ riɛn kuɔn jaka wuɔn da nyuɔth wën a wut de Macɔt Apiŋ baai. Pan Macɔt na wut cï kuat Deŋ akor wun dhiëëth ɛn. Pan Macɔt na wut wur cï lëlir Deŋ wun cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i. Majɔŋ Nhiël Makur Dhuɔl Gɔl. Majɔŋ Malek, Akol Dɛ̈k Mabor Madiŋ, ku thɔn dït Khartoum Majɔk. Kɔn amal rial. Abuɔn Arɛŋ Makur Gogɔl. Macɔn awut dɔ̈ɔ̈r. Yen ba ye cieŋ tik, yen cie wok nïn Macɔn awut nhiëër. Ajuɔ̈n alë aluak, Ajuɔ̈n man yɔm gɔl, wagön ka riɔm man, mabor Madiŋ yɔm. Yïn yärdït, yïn yär Manyaŋ Mathiaŋ, wadun mɛn mariɛr ku yär Matur, yär mi wɛ̈ɛ̈r yär Matur ka riɔm. Yïn bul ka pïr yɔl ku dï luɛnh ayuk, yär cïn kë dak anïn ë dɔŋ pan Macɔn awut. Akur malɔn marial ku akɔl thuc rial, ku nyandu makër turic baai. Yär Macɔn awut piɛc lueel rin, kanitha der kök. Lɔ lɛ̈k keek an jɔl dɔ̈ɔ̈r ë man Macɔn awut, yan ŋäk awandiɛ̈. Wut adheŋ riɛn kuɔn jaka awuɔn da nyuɔth wën awut de Macɔt apiŋ baai. Majaŋ Balaŋ ayo management, Angel Matican. Panda kanyam ɛn ë man wun cɔl agar, Angel Matican ɛn ë man bar kadhal, Angel Matican ɛn ë man Junub Sudan. Man wun Kenya ɛn ë man wun Malandi. My brother, man, we love Angel Matican, but you're the number one. DJ Mass Production. Ku ba kaŋ looi baraka nyuɔ̈th wɔ pandït cï guëër tɛ̈n ëbɛ̈n. Wën amit puɔ̈u. Na ŋa ye jur ku yöl ë dï cak tïŋ. Ku cït bɛ̈n akï rɔt kaŋ looi Junub Sudan tɛ̈n. Awël mara ba jɔ tïŋ. Na cï puɔl ayum. Ku jël raan löŋ diën ë looi. Ku na nɛŋ kë ye këdië, ba ba mat. Ku na nɛŋ alɛɛcdië, ba ba gam. Ka yiëk kɔc ke looi kë cït bɛ̈n. Jɔl ku luɔŋ. Cï ca thiëëc Bɛ̈nydït kiaar thok ku la jëm. Awuut ku acï ke nhiɔl tuk yï nhom ëmɛn. Yïn ee Nhialic path. Yïn ee Nhialic raan ëbɛ̈n thiëëc, ku ee yiëk dɔ̈ɔ̈r, ku ee man nhom, ku ee thiäi mit puɔ̈u yï guöp. Ku araan ŋöth ku kedhie ëmɛn ke puɔl yiic. Ku ka bï jäl tën wo mit puɔ̈u. Nhialic yïn aca thiëëc, acä nhiɔl tuk në yïnhom. Ku bï nyin ku wɛɛc rɛɛc de wëi. Kɔc ke guɔc kän, në rɛn ë guäte, ku rɛn ë guäär ë bei, ku kɔc ke jam thïn ku ke läŋ, ke wo Nhialic thiëëc wedhie. Rɛn cï tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, athiëëc aa kal, Nhialic du thiëëc. Nhialic ka cït käk apath bïk aa bɛ̈n në nïn kedhie. Wä gɔl ëmɛn aca leec, ku aca bɛ leec, ku aca bɛ leec. Kë cït kän, ë Macɔt, ku dul ëbɛ̈n, ëtɛ̈ɛ̈n. Ka cɔn cï dak ëmɛn, ë kë rɔt lëu, aŋääth an Nhialic ku thiëëc ɛn ë, ca wo lɔ wo juëc buk aa dak ëtëwën, bï yïn rɛn cï dak, ë jam Nhialic jɔk kakuai bï kë tɔ̈ ciëën bï lɔ̈k bɔ̈. Diäär ka juëër kääk, wok abï luɔk, kë tim tɔ̈ wär thok, wär tïï ke lueel kän ka loiku këlä, wok abï luɔk, kë tim tɔ̈ wär thok. Märkuɔn cï wɔ bɛ̈n yök thabalu, bïk ciëu, ku göörkï cï bï yïk yär Matur, Nhialic abï kɔ̈ɔ̈c ke ke, bïk aa naŋ ruɔ̈ɔ̈n, bïk aa naŋ ruɔ̈ɔ̈n, bïk aa naŋ ruɔ̈ɔ̈n, bïk aa tɔ̈ ke wël tëwën. Aca thiëëc yïn Nhialic, ku aca lim, acïn kë lëu të cïn yïn paannhial. Kɔc cï guëër tɛ̈n ëbɛ̈n, amit puɔ̈th ëbɛ̈n, agut diɛt, agut anyuc juɔ̈ɔ̈r acï puɔ̈th miɛt aa käl ëbɛ̈n. Në ca thiëëc Nhialic ku në ca lim. Na nɛŋ kë dak ke ya ye raan, mat thïn Yecu Kërtho, ku bɛ̈ɛ̈i riɛldu, bï tɔ̈ në riɛl yic ëbɛ̈n. Mïthkuan tɔ̈ nhial kedhie, agɔ̈r bï kë cït kän, bïk aa looi aköölkööl, aköölkööl, aköölkööl. Ca thiëëc ku aca lim. Kääcde yï puɔ̈u riɛl Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Lec Yakoba ke yïn ɣöt tɛ̈m wäär, yïn ca lec Nhialicde ke yïn ɣöt tɛ̈m bäär thith. An abï kɔc tɛ̈n, dhamandië cï lɔ, ku acï puɔl ayup, wek diäärkië, wek aca leec, wek wɛ̈tkië, në wën këc guɔ ɣet, ku wën lɔ bï gɔ̈t, ku yïn wën muk galam, cï bï kän aa käl apath ba deet, ba deet, ba deet. Ke wo bɛ miɛt nhial, ku abï lɔ wala ke në run kuöt, në run kuöt, në run kuöt, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Program da buk jɔɔk, raan bï bï lar tënë wo, maada, Akol Majok Bor. Akol Majok, kɔc tënë, yïn bɛ̈n, bï bɛ̈n lar cï tɔ̈ ka tɛ̈n akäl. Të puɔ̈r këc Akol bɛ̈n, anɔŋ diäär mɛnh tɔ̈ tënë, bï bäk bɛ̈n, bɛ̈r wun. Bäk Akol bɛ̈n cɔɔl bï bɛ̈n, bï bɛ̈n lëk. Ku looi tɛ̈n akäl. Wär Mathuul Gude, na Mathuul cɔl Matur, Aguɔ̈de na Magɔ̈r Diŋ, Guɔ̈r Diŋ Akɔl Dïnö. Yɛn Agude thär jiɛɛr tɔŋ, Wär Mathuul Gude, na Mathuul cɔl Matur, Guɔ̈de na Magɔ̈r Diŋ, Guɔ̈r Diŋ Akɔl Dïnö. Ɛn de tɔ̈ wën aa nyuɔɔn ë kuɛn ë cɔl Maluɔŋ. Ɛn apath ba jam ke wën aa nyuɔɔn ë man cɔl Maluɔŋ. Ɛn gör bäny thɛɛr, ba bɛ̈n ë Makuɔr ba lec Kuɔl, awɔŋ Maluɔŋ. Tɔ̈ de tɔ̈ wën aa nyuɔɔn ë aman cɔl Maluɔŋ. Ɛn gör bäny thɛɛr, ba bɛ̈n ë Makuɔr ba lec Kuɔl, awɔŋ Maluɔŋ. Akɔl wa, ë lal bɛ̈ny cï riɛl. Ka yar amer maŋe bana, yan thärɔŋ bɛ̈n, ku yar man Matur acä guɔ̈ɔ̈t alei. Yar amer maŋe bana, yan thärɔŋ bɛ̈n, ku yar man Matur acä guɔ̈ɔ̈t alei. Ɛn ee tiŋ gɔl dïït anhiaar, ba rɔt nyuëth paandiɛ̈, gɔl ë yï tuŋ ayï yɛn. Yɛn ɛn ee tiŋ gɔl dïït anhiaar, ca rɔt nyuëth paandiɛ̈, gɔl ë yï tuŋ ayï yɛn. Luɛl bä ya tiŋ gɔl dïït anhiaar, ca rɔt nyuëth paandiɛ̈, na nɔŋ kë guɔ̈r ke yï yɛn. Yɛn ɛn ee tiŋ gɔl dïït agɔl, ca rɔt nyuëth paandiɛ̈, gɔl ë yï tuŋ ayï yɛn. Yïn na tiŋ mony aa rɔt ë dɔ̈ɔ̈r kï thok, jiɛɛŋ ka yen mony kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka yï tiŋ ayor baai Khartoum. Yɛn piny mony aa rɔt ë dɔ̈ɔ̈r kï thok, apiɛŋ ka yen mony kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka yï tiŋ ayor baai Khartoum. Yɛn piny mony aa rɔt ë dɔ̈ɔ̈r kï thok, apiɛŋ ka yen mony kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka yï tiŋ ayor baai Khartoum. Paralɛn nhial dur, acara parɛn mɔ ye thaŋ de dhaŋ jal akarɔu. Ɛn ye wun ë gɔny ye yuɛth thök. Ɛn ye cï yɛn jɔ bɛ gut akäl kuat ye jɔl agut yäär, akon macɔn buɔɔth. Paralɛn, wun jɔ gut acä me wɛl akou. Wun jɔ gut acä me wɛl akou, ɛn acie kuc raan acï diɛth. Can ye loor abï jɔ bɛ ya thïn ë lëk, bï cï tiŋ muɔc dït jäl ë kan. Mɛn ɛn acï nyin muɔny cï dhiac nyiɛɛi tïŋ abath. Thank you. Wek pan cï guëër, pan Macɔn Awut, ku pan ruääi kuɔn, jɔl a kuën cï bɛ̈n wok, ar ëbɛ̈n, okay. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n wek kɔc cï bɛ̈n akan ë program dan diäär pan Macɔt yic. Kɔc cï bɛ̈n wok kɔ̈ɔ̈th, mïth Macɔt ku diäär Macɔt, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Ɛn ë yɛn Akol Majöŋ Bor, ɛn ë nyan Athuɔi Macɔt Nhial. Yen wok acï tɔ̈ thöny cï wo lɔ thöny ë nhial, ë wec kök aba tääu kueer, acïn ka juëc ba ke lueel. An, yɛn ɛn cï puɔ̈u miɛt në bɛ̈n cï wek bɛ̈n ëbɛ̈n, ɣän mec, ɣän thiɔ̈k, ruu cï diäär ruu wën kɔ̈u gut thiëëth daai. Alɛɛc ëlä ke dhuɔ̈k ka cï looi ëbɛ̈n. Yɛn bä kɔc tɛ̈n ya man diäär cï kan organize, ënë kë cïn a cɔl can ke we cɔk ke kueer ë ku looi guakan. Yen ajuɛɛr acuk tak, ku diäär thii ke cï kaŋ tak, ɛn Adɔŋ, Makëriaŋë, Man Adut, ka kek ca yuöp, lakin diäär ajuëc, diäär ke cie tak ke diäär Macɔt. Aca yuöp ke atɔ̈ piny Australia, ku lueel program gur ku buk looi kënë ama ku buk mat ë na bɛ. Ku ajɔ lueel ke kë path arëtic, kënë Macɔt man nɔm bɛ̈n, kën abïn ke looi. Në can ë thany yic, ke ku jɔ bɛ mat mada, Diäär Matur Kariɔm, Mama Nyibol Apɛɛr, ɣöt ke nhiaar arëët ë këdan. Kënë en cï wok jɔl a tueŋ ka ajuɛɛr, ajuɛɛr cuk looi, anyicku Macɔt anɔŋ diäär ke ku miɛ̈thke, ɣöt ku lueel wakɔ̈l buk atɛ̈nda buk ŋic thok, buk tök aa looi. Ku aa cɔl mïth Macɔt ëbɛ̈n, lakin Macɔt acï diäär ke rum, nɔŋ kɔc röt cɔl pan Adut, ku pan Athet, ku pan Alɛɛi, ku pan Aman. So, në yï wo wada ba en kɔc wok thïn ëbɛ̈n. So, kë cuk looi, wok diäär röt. Në kë cuk looi, ë buk röt wok Macɔt nɔm, can bï Macɔt bï nyic, ka miɛ̈thke, can acï diäär bɛ rum arëët. Yen en cï wok program today. Yen, en acï wok këdan ë tak, can cï mën today wok acï puɔ̈n miɛt arëtic. Cɔl wën awut, abɛ̈n ma, abï tueny. Cɔl wën awut, abɛ̈n ma, abï tueny. Ya, kënë në kë cï wok kënë, cï wok ajuɛɛr kan tak, lueel ku kë buk looi, wok diäär wok ka kan diäär, aye bɛ juëc, ku röör, ale bï wïc. Wok diäär wok abï naŋ alɛ̈th, buk la diɛɛr, röt kuan cï wo thiaak bï tïŋ, cï la wun kua ku mär kua, ku cï la akaar ëbɛ̈n, bï tïŋ tɔ̈ diäär Macɔt tɔ̈ ke thok thiɔ̈k. En kënë en cï nyan Adɔŋ, Makëriaŋa, në cïn a cɔn ya ke tïŋ, adït en acie looi, luɔn en tïŋ ke cöŋ Makër Madït. Diäär pan Adun Deŋ, acï tïŋ ya ke piŋ ke diäär Magɛɛr, bï bɛ̈ɛ̈i bei ke diäär Macɔt tɛ̈n. Yɛn ya tïŋ abet, ke diäär cïn dakɔ̈u, yɛn acie looi, but acɔl këdan diäär. Yen, në ca la thïn ku luɛɛl wok diäär wok acï lëk ku diäär acï ŋalɛth, ku röör ke liu thïn. Yen wun kua, ku wäär ye jë ŋɔ̈ɔ̈ny, ku kɔc cä calic, abä dɔm nïïm, ku ɣaac ke cɔl 100, bä ke wëi röör, bïk ciɛr koor today. Ënë lon aköl Majöŋ Bor. Yen ajuɛɛr acuk looi wo juëc, kɔ̈k cï ke looi ke juëc, wok aa tɔ̈ thïn ëbɛ̈n, cieŋ Pilate Gɔl tɔ̈ thïn, cieŋ Maluaŋ Makuer tɔ̈ thïn, ku diäär pan Adut, anɔŋ yic Arun Malek, anɔŋ yic. Yen, raan cï kënë gɔ̈t en abï jɔ bɛ̈n kuɛn bei, kɔc bɛ̈n ke cï luui ajuɛɛr kän, wok aa juëc, wok aa diäär pan Athet, diäär pan Adut, diäär pan Alɛɛi, ku diäär pan Aman anɔŋ tiŋ cï luui thïn ya ke ku cɔl, ë cï luui tɛ̈n ke luui thïn ka wok pan Macɔt bɛ̈n ë këda kän. So yɛn, në mit puɔ̈u bä kɔc tɛ̈n, ca tiŋ Macɔt, ku kän ë for example ë loiku, ku bïn kɔc naŋ unite, ku bïn kɔc jam muk thok. Anɔŋ tiŋ dɛ̈ nɔŋ kë nhiɛɛr, ku cɔl wo bɛ̈n, wo kɔc diäär Macɔt, ke kɔc diäär awut ke Macɔt. Ɛn bï kɔc tɛ̈n. Ke cï ke lueel. Wok aa yï kɔc, ke wo diäär Macɔt, ya raan cï luui, ku raan ke luui, ka ŋuɔ̈t ke wok ëbɛ̈n. Mathiu wo cï bï ŋɔ̈ɔ̈th, fursa ba yiëk mada, Nyibol Maker. Wek aca muɔ̈th ëbɛ̈n diäär pan Macɔt, nyïïr pan Macɔt, ku la kuan cï bɛ̈n wok kɔ̈th, wek ca muɔ̈th kedhie. Kɔc ë kek cä cuɛɛr käŋ looi, aa kek abä kuɛɛn dhec. Yen Adɔŋ Makër, acï uniform diäär acï ke ɣɔɔc 330, go 330. Ku ɣɔɔc dress, kɔc jalabet acï ke ɣɔɔc ke 50, dɔŋ märkua. Ku jɔl a geŋ acï ɣɔɔc ke 50, geŋ märkua. Akul Majök, Akul Majöŋ Bor, acï wälɛn kua, acï ke ɣɔɔc alat buɔɔt. Ku jɔl a lam man ya ka tïŋ ke muk ke kä, yen ë tem ke lɔŋ Uganda. Amuk Ajuɔŋ, acï lui contribution në diɛɛt yic. Diɛɛt cï ke gɔl tɛ̈n, I think acäk ke piŋ ania around 4. Jɔl a Nyilun Jök, Ayen Marial Makër, Amer Riak, Athɛm Akuany Awucök, Akon Michael, Ayiny Atek, atɔ̈ lɔŋ Canada, kɔc ë juëër ë cï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n ye. Piath Makuër Nyindë, Arun Maleŋ Thiök, Adïc Mac Makër, Akɔl Maböör Deŋ, Adhil Dak, Apanda Madun Thogor, jɔl a Tun Amalual Dhiawan. Ku yen en ajuɛɛr cï rɔt looi uniform cï ke cieŋ akäl, aa diäär pan Alɛi, aa kek ke gör uniform. Ku diäär pan Adundeŋ, aa kek ke lɔŋ dit, din awën ë mïth Macɔt ë ke man nïïm bän. Ku diäär pan Adhet, aa kek acï wälɛn kua, aa kek acï ke ɣɔɔc kɔ̈ɔ̈th, ku aa kek ke muk, kek ke ɣɔɔc alam ania. Contribution ŋuɔt lɔ tueŋ, acï Mawar Nyac, Apanda Madun Mathok, acï diäär dït acï ke ɣɔɔc ë jalabia 20. Ku jɔl a Anim Makur, Anim Makur Duɔl, cï contribution de bɛ̈ɛ̈i aya. Yen, aa kek aa rin tɔ̈ ke ya tɛ̈n, malec aa rin, rɛn cï riɛn ke döŋ roor tɛ̈n, ke list en ë kɛ̈i yök ëbɛ̈n. Wek aca ke leec wek diäär pan Macɔn Awut, në contribution en cak looi, ku mɛt puɔ̈u en cak looi, bï kë cït kän bï rɔt looi akäl. Riɛn ciɛɛn ë cɔl Amer, Amer Riɛm Mathiaŋ, Nyarumbek East Malɛŋ Gɔ̈k, pan ë tïŋ Macɔn Awut. Ana nhiam Macɔn Awut bï ke kuc yïn aya rɛɛm. Shukran. Mathiaŋ, mara Nyabuɔl, na piɛk tënë, yïn wën. Buɔl Mathiaŋ. Wätkiɛ̈, aa ke muɔ̈th bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Ɣɛn ɛn acï puɔ̈u mɛt, wek diäär muɔckiɛ̈, ku pɛɛth cak ke looi, cï wok bɛ̈n wok diäär kuada bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Alɛɛc ɛn ë ku yiëk wek diäär cï bɛ̈n bɛ̈n aɣeer, wun miɛt cï rɔt looi. Acï baai bɛ̈n tïŋ akäl, cï Macɔn Awut atɛ̈ baai nyin bɛ̈n akäl, acï puɔ̈u miɛt arëët. Yen alɛɛc yïn Akol Majöŋ Bor, na lɛ̈k yï ke diäär muɔckiɛ̈ cï bɛ̈n ke yï, ku bä käpath, bä ke ya looi ëlä wään. Ku diäär muɔckuɔn tëtɛ̈n, acä ke thabalu, ku ka cï puɔ̈u miɛt ëmɛn, ku ka bï lɔ̈ɔ̈k aa kɔ̈ɔ̈c, ku nyicku, ku kääc ke we lɔŋ en ke ku lɔ̈ɔ̈k looi, ku ka ye ku cɔɔl. Yɛn, acïn këdït bä lɛ̈k we, ë miɛt puɔ̈u, pan Adut, ku pan Alɛi, ku ka kääc ku wa cï mat wa tïŋ muɔny tök path. Yɛn ë cɔl Thɔu Cök Kuɔcä, tïŋ Awut. Ɣɛn ë rɛn dɛ̈ cɔl Pɛi Cɔn, muɔc Juur Joŋ ba lurë, ë nyan Aguui Bayaŋ. Ɣɛn ë tïŋ Macɔn Awut. Tïŋ bɛ̈ny, tïŋ lɛ̈cdu, cï bä tïŋ bɛ̈ny Macɔn, cï yɛn jɔ bɛ̈n kek aliɛɛr. Tïŋ Thudän, aba tïŋ bɛ̈ny Macɔn, cï yɛn jɔ bɛ̈n kek aliɛɛr. Ka jɔ lai ŋɔny rir maŋar macïk, tïŋ Aduŋ Deŋ macï bä tïŋ lɔŋ mony mäl. Ka jɔ lai ŋɔny wä yïn run malek tiuk, Tiŋ Ajɔk bɛ̈ny Adul cï bä tiŋ lɔŋ mony män. Wok aa jɔ lɛc wai we yen tiŋ Makër Tul bä. Na yɛn Makuur tiŋ Akër Magɔ̈k cï bä tiŋ lɔŋ mony män. A wok aa jɔ lɛc wai cäŋ apil, ku apil gol gol, akaran cï ŋic cï pan athuɔɔc. Raan acɔl Matany man gol gol, karan cï ŋic cï pan athuɔɔc. Ɣɔny Malɛŋ gɔ̈k awek acä tïc ŋaat ke tuɛny. Ɣɔny Malɛŋ gɔ̈k awek acä tïc ŋaat ke tuɛny. Jɔk ëmë cïn wok ŋaat wal. Ɣɔny Malɛŋ gɔ̈k wek abä juak. Jɔk ëmë cïn wok ŋaat wal. Ɣɔny Malɛŋ gɔ̈k wek abä juak. Bï cï ka bï ɣɔny man Matutu. Bï cï ka bï ɣɔny man Matutu. Arënë ajɔŋ atïc bɛ̈ny, yen ka bä ɣɔc lic. Bï cï ka bï ɣɔny man Matutu. Arënë ajɔŋ atïc bɛ̈ny, yen ka bä ɣɔc lic. Man Matutu ke jɔl a, ya madam ŋɔm dït wär ë kï. Man Makun cï ke jɔl a, ya madam ŋɔm dït wär ë kï. Man Matutu ke jɔl a, ya madam ŋɔm dït wär ë kï. Malual cï bä thɔn alual Makun. Malual cï bä thɔn alual Makun. Akun Malual cï bä thɔn alual Makun. Malual cï bä thɔn alual Makun. Malual cï bä thɔn alual. Shukran, shukran. Rin cï looi kan ë ya, rin ka kai. Ënë, ku puɔ̈r kë yen ku bɛ̈n, kan rin ku käŋ cɔɔl, bɛ̈n welcome. Rin ku cɔɔl, rin cɔl Adit Mal. Ke Adit Mal kë ku bɛ̈n, kan rin ku käŋ bɛ̈n, Adit Mal bï ja bɛ̈n. Ënë rin cɔl Susan Elus Jok, Elus na thiök tënë, yïn bï bɛ̈n, ku bɛ̈n cɔl, rin cɔl Adit Mal. Wat Macɔt ëbɛ̈n, kɔc cïn kɔ̈u, kɔc mäth kɔ̈u, diäär, jɔl a para, ku mïth, wek aca ke muɔ̈th ëbɛ̈n rin ë occasion dan akäl. Yen before ka yen Adit Mal, an aliep yen jamde, an a correction thïn koor ŋö bä kan looi. Na details awën cï nyan käda Amer aluɛɛl bei. Go nɔŋ some of the names aliu, ku akɔc nɔŋ ajuɛɛr, mat ë këdan ë liɛɛr. Ku anɔŋ Adeŋ Makur Akec, ë raan töŋ nɔŋ contribution cï looi ajuɛɛr dan yic, ku jɔl a kɔc thöc riääk. So akɔc aa röt ë cït en döŋ roor. So yen, an ë cɔl Adit Mal. Yïn ë raan a piŋ aluɔt, ya kuan nhiaar arëëdic. So na ca yïn cït nɔŋ këndan cak kɛt bei, then aca nhiaar arëëdic, yïn cï wo kuɔny arëëdic. So ku alel awën cïn yï tuɔ̈c, ke wën ba yɛn bɛ̈n welcome. So Adit Mal, jamdu, aca liep thok 200,000 SSP. Ku nɔŋ mada, ë fanan also ke raan nhiaar arëëdic, ku ë mäthdiɛ, Akon Macɔt. So, wok aa cï röm wɛ̈ɛ̈r cä lic tɛ̈n, wok aa cï guɔ maath, so ë raan nhiaar arëëdic. So, Akon Macɔt, të le yïn bɛ̈n alä, nɔŋ këdun thiin ba yök aya. Welcome ëtɛ̈ɛ̈n de 100,000 SSP. Cïn wo join akäl ë program dan kënë. So, wek aca ke leec. Your name? Okay. An ë cɔl Susan Elus Jok. An ë nyan Yirol. Ku an ë tiŋ Macɔt Awut. So, an ë tiŋ raan ë cɔl Riök Thiäär, ku Luɔŋ Makuɛɛr Kɔ̈k. 200,000, million bɔt karou. Ke jɔl bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Na thiök tënë, yïn bï jɔl bɛ̈n yïn Adit Mal. Diäär Macɔt Awut wek aya ke muɔ̈ɔ̈th. Në rin Rumbek Center. Në kë an tiŋ Rumbek Center, kuan ë nyan Rumbek Center. An ë nhiam në baai panda Rumbek Center. Anɔŋ ku cïn thïn wec ba lɛ̈k wek, wek diäär Manyɔt. Diäär, wïc bï riääŋ, ku riääŋ ë tök ë kɔc ke cath yiic. Ku wek Manyɔt ëbɛ̈n cï min acïn wek päl riääŋ bä riääŋ, duɔ̈kkë nyuc piny den duɔ̈n cï gɔ̈l wek can bï laar yic, bï lɔ wepuɔ̈th apath, ku bä ŋiɛc piŋ, ku bï ɣɛ̈k riɛn ke ŋiɛc a piŋ. Ku ciɛɛu ya cï gɔ̈ɔ̈r bï rɔt kɔc ciëëu. Ku shukran. Yen na cï kɔc jul bɛ ciëëu, ke ke cï puɔ̈th jam miɛt kedï. Yen ana pän ënë kɔc cäŋ acot. Ën tï Makuaar min wɛ̈ɛ̈r, ka yɛn kɔn la music yic. An ee dit dik gɔl ku jäl. Tïŋ tɔ̈u anhom la jäl cï na rɛn kuc dit looi bɛ cuk kuc looi tɛ̈n. Ayɔ̈ɔ̈k nyan rɛ̈t këdic. Yen ana pän ënë diäär. Wën a pän ënë kɔc cï puɔ̈th miɛt. Ku ya nhiaar ba ya tɔ̈ në kë mit kɔc puɔ̈th yic. Ku ca ye nyuc ba tɔ̈ në kë cï kɔc puɔ̈th riääk thïn yic. Ëcan an ee tïŋ family. An ee tïŋ monydït ee cɔl Manyɔl ë Dut. Ee monydït naŋ baai, kuan acï jal bɛ̈n aa käl të naŋ Macɔn awun monydït naŋ baai. Ënë kënë aku lɛ̈ɛ̈r, yan dït jäl bɛ̈ɛ̈i bei wek diäär pan ë Macɔt, ëcan cïn këduön cä kaŋ gut nɔm. Na kɔc kɔ̈k jam ɛn adït määr ku yïk dhiɛnda ke cï lëu bï gɔl. Ajäl thiëëc, mony ajïth ë jam acïn kë cä kaŋ gut nɔm. Këduön cä jɔ gut nɔm akäl wek pan ë Macɔt. Ku kë tɔ̈ kë ba lueel abäk jal yök në dït yic. Can jamda wok panan, ee ku tääu dït yic, ba ku duun tɛ̈n ya ba jal yök thïn. Panani, wek kaŋ bɛ̈ny ma, ë rɔt jam tɛ̈n nyan aköl meth. Panan kan aca dac puɔny diɛt karou, ku kɔc guöp, ka kɛ̈c tuɔɔc cie riɛt. So, tïn cï ja bɛ̈ɛ̈i bei nia, tïn can ka rëëtic. Yen, ca liep ke 100 dollar. An acï puɔ̈u miɛt arëët diäär pan Macɔt Awut, ku kɔc wën nïïm akäl. Ee yɛn ë nyan Adɔŋ Makëriaŋ, an ë tïŋ Macɔt Awut. Ëndɛ cɔl Engineer Pacöŋ Mabor Madiŋ. An amit puɔ̈u ba kɔ̈ɔ̈c ke wek, cï mi cï wek aa tïŋ acï ruk ke rukdiɛ̈n. Agɔ̈ɔ̈r ku ba thöŋ ke wek akäl, acïn break ke wek. Can anɔŋ kë thiin cï wak piŋ ë bulum të tïŋ aluel wok aa yen nɔŋ break wek anɔŋ break ke wok, ke kɔc tɔ̈ piny. Në kë can kɔ̈ɔ̈c ba ruk ke wek akäl. Rändiɛn cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈në, acï ɣok barnamij dac gɔl cök. Atɛ̈ wek acï diɛt juëc acä ke piŋ, agut yen akäl cï ja bɛ̈n bei. Dïn ë cɔl athabun, thabun Yär Manyaŋ. Athabun acï lony apuɔ̈ny dïn ë cɔl athabun, cï Yär cï ket. Nɔŋ wun ŋöt thiëëk, ku ë rɔt nhiam ɛn, ku jɔ Mabor Madiŋ. Ku cï dïn akäl cuk bɛ bɛ̈n bei. Yɛn diäär acä liep thok 100 dollar. Ku bï jam ben wek nïïm akäl. An cï puɔ̈u miɛt arëët, ku ca looi cie kë diäär tök, ë këda ɣok diäär pan Macɔt Awut, cï ɣok diäär, cï ɣok welcome akäl. Yen an cï puɔ̈u miɛt apanan, you are welcome. Yen an cï puɔ̈u miɛt arëët, ë den an cï Yär Mabɛ̈r an cï gɔl. An cï riɛn cï piŋ ba surprise arëët. Yɛn a Miriam, ë luel kan ë tiŋ ɛn, tïm Atiek, kan ë kuɔn nhiaar, an nhiaar cuɔl, bï kɔc kuɔ kɔc daai. Yen en tïn acan puɔ̈u miɛt arëët. Yïn ya, yïn ba yök dhuk yïn ciëën 100,000 pound. Në cï puɔ̈u ya diäär pan Macɔt. Wok diäär pan yök aca luöi kë thiin koor. Kë yeku looi ya këdït, wok aa luöi kë pɛl le cäät, raan le raan cäät. Ke bɔ̈ pɛl ariööc të bï luɛl ë. gɔl ŋɛn. Ana puɔ̈u miɛt. Ba ya rɔm ë kul yom. Akuɔn pɛɛr ë ka looi, ana bï dhil la piɔ̈u ke wëë. Yɛn ana nhiaar kë looi path. Ë diɛt atɔ̈ thïn. Wala man kë cï kuc looi. Raan ayɔ̈k kueer pandiɛ duk ke yic cïmën kuur. Ee tënë cï kuk moc aye cɔl Adït Mal Yar Magɛɛr. Tɔŋ cï rɔm awan. Ye tɔŋ nɔm apuɔ̈r cï raan ë Patiɔp cï ruääi ke Nyaguɔŋ apuɔ̈r ruääi wɔ dɔm ya kɔc kuc ŋany en adɔŋ. Ënë thɔn tënë kɔc cï raan ke cɔl Apiɔp bɛ̈n ma ror rin kɛrɛc cä. Ya jɔl kɔc cɔl Pamany, kɔc cie many, kɔc cie many, ëmï riɛl diɛ̈. Jam cɔk ke cɔk pal cɔl cɔl na cɔk ke cuöny na cï tɛ̈k akïn ayï mony diäär ma kër ku de cɔɔc. Yan ɛn wun a tuum wör ku ya tïŋ wun a tuum wör ɛn acie ŋan wun thabin kuac ka ciök atem pa kuɛ̈r wör ka ku lueel ɛn acï rɔt lëu. Jut tën a päl a cie muk cä rɔt lëu kan acie tuöny ë jala. Në cä tën jam bɛ̈n gäŋ ɛn amoc ë ŋɛɛr jam cie nyan kë bɛ bɛ̈n mïth aa mïth cieŋ ke bɛ bɛ̈n thiëëk yic thain ë tuny cäp. Bɛ̈n de bɛ̈n nyan muk moc baai rɔt bɔ̈ jam ka muc cäm nyan. Jam lueel ɛn dɛ̈ cɔl Adït Mal. Ɛn acie cäp ke nyan thiëëk ë rac ŋö ma köc cï kërac aa dööt. Cäp ye wän kööl löŋ ma cun nyan wun dɔ̈ɔ̈r ma kuën aa yiëër bɛ̈n nyan wun aa tuur wun kuac ɛn acie cäp ke nyan thiëëk ë cin kɔŋ kɔ̈u. Aköc cäm ke cua yök. Diäk nyan ë tony dït läŋ, ku ya tïŋ ë tony dït läŋ, ë tïŋ wun dït cɔl lueŋ gäm arial beek. Ë cï jam cï kuc pïïr wëë, nyïïth ke tïŋ dït ë toc tïŋ payam. Ë tïŋ amok, tïŋ amok nhial, tïŋ lɛ. Na päl wä, na päl cï wën, na päl dït rok, na cä ke pïu, ë dït cï Amerika, tïŋ lɛ. Shukran. Adil Mal. Kalas, jɔkë la nyuc, dhamanda cam rɔt. Bï thiëëk wuc bï gɔu, wok, raan ë suppose bï a leading dï, cï jäl bɛ̈n ë Mathiok. Në raan ë suppose bï jäl ŋɔ̈ɔ̈r ku jäl puɔth, one of the MC. Yen në bä ja kɔn luɔi mɛn, ja bɛ luui, ku ja bɛ daai. Yen athiök cï bɛ̈n, yen bï jɔl a MC, yen ë cɔl Mök, ku ë diŋ Diktor Akim Operegon. Looi akäl, kënë diäär. Na kënë diäär, ke suppose bï a yen ŋɔ̈ɔ̈rë. Yen acï riŋ ënë kɔc cï tak, wala bɛ̈n cï gääu amääth, yen acïn a taking over, ku cï bɛ̈n, wala ja yek microphone, ku ja bɛ lɔ dɔm. Na nɛn kë, ja bɛ dak, ka ja bɛ la waar. Shukran. Yen a suppose an ya ba jɔk. Lakin an cï bɛ̈n la riŋ kë ka kuan kɔc pen wok aa dai dak, an cï la bɛ̈n acï dak arëët. Lakin aca them. So, wo cï bï gääu, dhaman kïn alɔ, ke raan buk cɔl ë mama Nyibol Maper, Nyibol ë liu ania. Na tɛ̈ yïn mama Kibar. Path arëët wek baai pan cï nyuc tɛ̈ɛ̈n, lan wä cie ɣok cï nyuc tɛ̈ɛ̈n, wo pɛɛi ɣok pan wecät. Ee baai Agaar në cï nyuc tɛ̈ɛ̈n. Wok aca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈n, wok kɔc Rumbek Center. Ɛn ee diäär muɔ̈ɔ̈th, ku miäth ë Parak Youth, ku miäth ë nyïthii. Wok aca ke muɔ̈ɔ̈th ë rin ajuɛɛr, ɛn amit puɔ̈u rëët alɛɛc ɛn ba dhuɔ̈k ciëën. Kan, ë kë cuk dac cak ë jɔk ë nyan Adam. Ɛn ee raan planning. Ke ye juëër bï piath bï kɔc nyuc këlë. Ɛn ee këdië. Mandiɛn cal nyan Adam ë man diäär. Ë man diäär dït. Ke kɔc thiëëc kan bï piath kedï. Wala ke të ben puɔth thïn thïn, wala thïn juëër. Ɛn ala le nyan Adɔŋ akäl, në program dan wɛ̈ɛ̈r cuk juëër pan cɔl Nairobi. Acï tiaam, aköl Majöŋ Bor. Acie kɛn acï tiaam, acie kɛn ë tök. Anɔŋ kɔ̈k cï tiaam arëët, aril yic tök. Diäär cie wek aca leec, nyan Adɔŋ Makër, cie ya leec. Kë cï kɔc nyuc tɛ̈ɛ̈n akäl ë këdu. Aköl Majöŋ Bor, ca leec aya. Yïn baai gaar, në ke ku nhiaar kan, ɣo diäär, bï nya, bï ŋääth thukul yic bï gät, bï ka puɔth cït kääk bï ke ya loor. Ku wä, apath bï lɔ thukul yic, bï ka puɔth cït kääk bï ke ya looi aluööc. Ke yïn nya lɔ̈k yï rɛɛr, ka ye looi kï kɔc cï gät. Ënë ke looi kïn kän, ba baai pandu baai agaar, ba kut nɔm ba kak lɔɔc ba ke nyuɔɔth. Kääk, ënë lɔɔcdan në pan agar. Ɣok aa ye nhiam nhiam, ɣok aa ye jam nhiam, ɣok aa ye jam lɔɔc, ɣok aa nɔŋ culture. Tëdan ee ɣok cieŋ thïn, ënë kë cï ɣok nhïïm kut atɛ̈n akäl. Ɣɛn acïn këdït ba lueel arëët, an alec Pacöŋ Makër, të cïn mat, të kë tiɛŋdu ba kuɔ̈n mat. Ke kë puɔth cït kän ka ke nyuɔ̈th baai. Alec tiŋ cɔl Aköl Majöŋ Bor, të cï cieŋ panda, alec cɔl, anɔŋ ë jam dït arëët ku alec, alɛɛc kek diäär Australia. Këdun ɣɔn ca kaŋ looi, acï diäär man nïïm këlä. Cï mën kën nyan adɔ̈, wek aa lɛɛc ajuɛɛr dït cït kän. Raan ë kut kɔc nïïm nyan adɔ̈ Makër, ku raan ë cɔl Aköl Majöŋ Bor. Acï kut, acï nyuɔ̈th lɔɔc, të yïn tik thiaak, tik acï nuɔɔr ciën, muɔɔrdun ciën, ku tɔ̈ gɔl, ka ye pot gɔl awën. Acan bï agar aa tïŋ ye muɔɔr path. Ke wek diäär ciën ŋa, wek aa mör ciëën, wek aa bä gɔl aröp aluɔɔr ke we pot kɔɔr rëët, bäk aa gäk we bilbil waak atïŋ ëbɛ̈n. Kuën ë tënë röör ke ya, aa mïth kuan path ala wën, apath abï bɛ̈n, acie kän ë tök. Këdït pɛɛthde abï bɛ bɛ̈n ë ciɛ̈t kän. Alec Maada Yär Manyaŋ Mathiaŋ, ama Yär yïn ca leec arëët. Acan të cïn ɣeth gäät, aca wɛɛt, ke luui ka pɛth cït kän. Rin cï bɛ̈n nhial akäl tɔŋ wok agaar, tɔŋ wok pan Macɔt, ë nyiɛc luɔi. Ee këdun puɔth ca nyiɛc looi mama, në kë cï wok kut nïïm akäl. Anhiaar bï këdïïtde, ee cït kän, ë wär kän, jäl bɛ̈n tɔŋ Pacöŋ, nyan Adɔŋ, ku ka jäl bɛ nyuc ku luel Pacöŋ acï rɔt jäl cuat ke gal Makuër acï ɣet tëmec. Ku jël a wɛ̈ɛ̈tkɛn thii kɔ̈k ke ciëën tënë ya. Wok aa lol nhiaar, wok aa nhiaar mïth kuan thukul bï bɛ̈n nhial. Mïth gɔ̈t, ku mïth cï thök gɔ̈t. Yeku nhiaar, bï bɛ̈n nhial bïk aa luui ka cït kääk. Wek aa ca leec, cïn këdït ba luel arëët, aa lɛɛc en adhuɔ̈k diäär cïn ŋa. Tiŋ cï mat ke moc, en ee luui ë ke pɛɛth cït kän. Tiŋ cï wël ë moc kaam, en ee naŋ ajuɛɛr cït kän. Wek aa ca leec, abäk looi la wën en ë lon, ku shukran. Ɣɛn Nyibol Maper Yuɔl, ë ɣɛn ë jam tɛ̈n akäl kääk amiëth. Nyibol, ke ke röör tïŋ, ë lɔ kë cuk rɔt tɛ̈n, go nyiɛc ë rɔndan ë diäär en kan kuec piny agɔ̈r bï lɔ kë jam. So, raan mi ja bɛ bɛ̈n, ai, Majɔŋ Rial, Majuɛc Makuër. Anɔŋ këthiin mi bɛ̈n lɛ̈k ɣok, ë ke bï bɛ̈n lɛ̈k diäär, ke ma bɛ̈n ë mat thïn. Yen wek aa ca muɔ̈ɔ̈th. Ke kɔc cï guëër tɛ̈n, diäär, ku jɔl a nyïïr dhiëm, mïth thii kor, jɔl a kɔc cï nuɛɛn ke Parapuɔl, wek aa ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a Panyaŋ, ke cï bɛ̈n tɛ̈n ania, ŋɔ̈ɔ̈r adïn määth. Ku abeer kɔc ke abɛ muɔ̈ɔ̈th, cï mɛn ŋɔ̈ɔ̈r, Madam Man Majök, nyan Adɔŋ. Ku jɔl a Man Macɔt, Köl Majöŋ Bor. Ku cuk loor, kööl wɛ̈ɛ̈r, wok acï lɔ baai pände, bërku lɔ baai dɛn. Wok acï bɛ röm kek ya kän. Ku jɔl a man Ater, yen Maria. Yen wek acuk ke loor, wek kɔc ye cak bɛ yï Rumbek tɛ̈n, wek amit puɔ̈th wek gup, jɔl a lon duɔ̈n cak loor. Yen ke ke jɔ tïŋ wek kɔc, Ke kɔc nhiaar tiŋ de kɔc yiic, yen kɔc tek yiic. Kɔc nhiaar tiɛɛr. Bɛ̈r luɔi duɔ̈p yïn ca muɔ̈th. Kɔc ye gɔc kɔc arëët aa wek diäär, lan ŋu liëm ka wek koor. Ku nhiaar diɛt yï tek atpei. Abä mony thiak yï bä nyääŋ rou. Acie wook nɔŋ mony cak, cak käŋ yöök mac yöök kɔn Macɔt cɔl walɛ, ɛn ë wël tiŋ lë ŋɛk. Yen wek diäär, yen ka deet akäl, kë cï nyan Adɔŋ looi, ke Akɔl Majöŋ Bor, ku jɔl a Nyan Marial, jɔl a Mök Ajuɔŋ, jɔl a Yïk Ruth Cop, jɔl a Deŋ Wän Yɛth, cï lueel tënë. Ku diäär kɔ̈k ëbɛ̈n keke diäär pan Macɔt ke cï mat ë kän yic, kë cïk luööi we, tɛɛt ke yic apath, ku duɔ̈kkë bï kɔc lööm. Yen acï rɔt looi ɣɔn cïn rɛc kɔckun nïïm, ku jur liep, jur tääu në duäŋ tëbic. Ku jur kɔc yɔ̈ɔ̈k, jur la ŋuany ku yiëth raan tök, ku jɔl la ŋuany ku yiëth raan tök, ku jur kɔc yɔ̈ɔ̈k kë ca luööi we ŋiɛckë. Go kɔc ke gokï lueel walɛ ka bä jɔ wɛ̈ɛ̈r yic wok, go lueel walɛ, wek acä ke miëët, ku jaŋ ke mɛt en cä yiëë we. Ku yïn bä kɔc mat yiic, ke bä kë cït kän bä looi, kën amɛt yïn kɔc yiic. Kë cït kän acie looi, acie rek yic në kɔc juëc, ye raan tök keer, kɔc abï jäl lɔ ke të wën. Agut randɛ̈, cïn bï cï looi mɛɛn, ka cï nyuc kɔc yiic tɛ̈n, abä kë pak abï looi. Yen ke cɔl luɔi, cä kën akäl tök. Kënë cän ë wɛ̈t ŋɔ̈ɔ̈r, acï rɔt looi, en gɔl ëmɛn ë tök ë cï lɔ yï mɛn, en gɔl ëmɛn ë ɣɛɛr ë ye tök ŋɛk ë many man, ŋɛk ë many man. Ku en kë cït kënë, ake ka thiɔ̈k yï bï ke cä nyuɔɔth mɛnkë. En atök kɛn aman kë ye kuc looi. Nɔŋ kueek ke pan Macɔt wek ë röör. Agör bäk aa tïŋ të cï tiɛŋ bï kuöc lɔ many. Ke wïc lik në cuɔl ë lɔ cɔl ye lɔ thɛɛn bä yöök yïn nyan ë kë wën ca looi duk ë beri. Yen, en ya kë path kan, ë cïn kë thiök cak looi, ë mɛt yic, ë diäär, wek ë diäär pan Macɔt, ku jɔl a diäär Amɔ̈nhïïm, ku jɔl a diäär Kuɛɛr, ku diäär baai ëbɛ̈n, aguɔ kuany cök, ë kuɔth cak tak. Yen, en wɛ̈tden ë wiëc bä lueel arëëtic bäk deetic. Acän wok pan Macɔt, Macɔt acï naŋ dhaman, wɛ̈t dhaman de mɛn, a tïŋ ë number 5, në wok kɔc kääc akäl. Yen mɛn, ku nhiaarkë, ku gɔ̈t bï ya looi kɛ, ku bï ciɛɛr ɛn puɔ̈u dak kɔc yiic. Yen kënë agɔ̈ɔ̈r bä jäl lɛ̈k we bäk deet akäl, acie bï ka cök many, në yï ma Adut, ku jɔl a ma Alɛ̈, ku jɔl a ma Athet, ku jɔl a ma Aman. Lakin agɔ̈ɔ̈r bä ya looi ca juiir. Yïn ë looi ca juiir, ke miɛt kɔc kuɔɔr. Yen awiëc bï kɔc kɔ̈ɔ̈c ë kɔc cäŋ, lakin të kɔn wek diäär kɔ̈k bɛ gɔl cäl yï tɛ̈ɛ̈n, ke yïk Macɔt, ku jɔl a yïk Adut, ku yïk Alɛ̈, ka bï kɔc ŋuɔ̈n nïïm. Yen kënë, yen ë kë bï ya lɛ̈k wek diäär, ku jɔl a wek nyïïr, wek nyïïr, wek ë nyïïr Macɔt, yïn tääu kɔc yiic tɛ̈ɛ̈n, ku nɔŋ kë rɔt looi cït kënë, ee wɛ̈tdu lueel. Ba jam wal wek diäär cin, wek diäär ɣɔn mäthkië, aa ka lɔ kala, kala, kala. Yen ë kë cï nyan Adɔŋ yök kɔc, ka kööl Majöŋ Bor, ku jɔl a diäär ke kɔc ke cök ëbɛ̈n, yïk Ayan Marial. Ku yen acïn këdït bï lueel, piny kïn cï ruu. Na barnamij cï rɔt dac looi awën, ë dï cï lɛ̈k we, lɔn adï, mani yen ye luɔi thïn, ee looi lon cït kän. Yen atök kän Majuɛi, wek acä ke leec, wek diäär ɣɔn mäthkië, ku jɔl a märkië, ku jɔl a nyïïr ke kääckië. Wek acä leec ëbɛ̈n, bä we yiic mat. Ku na luɔi kɛn lon cït kɛn, en ë rɔt ë cɔl Macɔt, wek ke tëë we liep aya lueel yï liep, lakin na lɔ tɛ̈ny alɛ̈k kɔ̈u, kïn la luui tɛ̈dun tɛ̈n. Ee looi cï mi yïn ëbɛ̈n cɔɔl tɛ̈ɛ̈n, kën alëu yïn ë. Een wɛ̈të, kɔn cï guëër tënë cï guëër we pan Macɔt kɔ̈th, barnamij luɔi kë tɛ̈ɛ̈n aa wek acï guɛ̈ɛ̈r kɔ̈th. Na wek cï guɛ̈ɛ̈r kɔ̈th, ku jɔkï them arëët, kë cï wok bɛ̈n tɛ̈n kän cie këda. Aa wek abuk bɛ̈n tiɛɛt kɔ̈th piny, ku wek bɛ̈n ë leec, ku pɛ̈mku wek. Een, yïn Akun Majök, ku yïn Man Majök, ku Man Ader, ku jɔl a diäär muɔc kuɔn ëbɛ̈n, wek aa cuk leec, wek aa cuk nɔm. Aa diäär kek aa mac looi. Ku muɛɛk ë thïn kë cït kän, Pan Macɔt alë bïk la tueŋ, lan wok röör, ka ku lok aya looi, lakin ka ye mac cä bä la tueŋ, atakë wek diäär, atakë wek nyïïr. Yen ɛn abï kɔ̈ɔ̈c tën, wën wɛ̈tden awiëc bä lueel, acan ke cɔl tïŋ kɔc yiic, tïŋ kɔc yiic, pälkë, ku pälkë many ë many ë kɔc röt many. Yɛn ë tïŋ thiöök, ënë tïŋ thiöök gɔl amany. Gɔl ë thiɔ̈k kënë, ya ka kal cï bɛ̈ɛ̈r piŋ. Ku bï pan Macɔt tök abï bɛ̈ɛ̈r wei, yɛn atök ɛn Majuëc ca ye tïŋ ye kɔc cuël. Aka many Macɔt awut, aka many ë märkuɔnkë, bï kuɔth amiɛt. Lakin märkuɔnkë aye kakuɔn, lakin anɔŋ raan kɔc man nïïm. Ku na ye tik ëbɛ̈n ëbɛ̈n, cï gɔɔt kɔ̈u, cï gɔɔt kɔ̈u, ku kɔc cï bï, ku kɔc cï bï puɔth. Yen wɛ̈ɛ̈të, wek diäär, wek kɔc nhiaar, diɛt atiɛɛr ke kɔc yiic, akööl bä ke makɛn, ku bä ya looi në kë ye miɛt wok puɔth wok röör wään nhiaar ke ake nyiɛc looi wek diäär. Ku yakë nhiaam ake looi wek diäär Macɔt, wek alë bäk nhiaam aa looi nhiaam duɔ̈n, alë bï nhiaam ëbɛ̈n, alë bï ya wuɔ̈r nɔm piny nɔm. Yen wek aca leec, wek aca nɔ̈ɔ̈ŋ. Piny na thiɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n cï bï bä. Bä ja bɛ̈n looi ciɛk yic, ke tït kɔ̈k atɔ̈ ciëën. Yen protocol tɔ̈ tëde. Ku acä ke muɔ̈ɔ̈th, wek diäär wek cï kë puɔth cït kan tak. Ku jɔl a märkuan cï bɛ̈n, ku wa mäthkuan tɔ̈ tënë kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, ku acä ke muɔ̈ɔ̈th. Yen a we abuk bɛ̈n tiɛt kɔ̈k thïn, cï nhiac cï Majuëc e luel kënë. Lan wek këduön, na ye këduön, wok amiɛth kuɔn, wok adhil bɛ̈n, ku wënda ye kë puɔth cak tak. Yen alɛɛc yen abuk lueel, tɔŋ diäär puɔth ke tak ke cït käŋ. Këdäŋ ë tak raan tök, jɔ mat kɔc kɔ̈k, na le tïŋ këpath, adhil gäm, lɔk acïn bï looi. Yen Aköl Majöŋ Bor, lɔŋ Australia, man Macɔt, ku jɔl a man Majiëk në nyin Adɔŋ. Ku acï path looi, ku jɔl a Yan Marial man Atem. Ku puɔth cak tak, ku jɔl a kɔc cï ke cin path kek ëbɛ̈n, ee kë path. Ku më thiöökë, ë manager në cak tak, ku run cä dit kän, jɔkï jam, na de diäär muɔc kuan tɔ̈ baai, ke diäär tɔ̈ Rumbek, wok abï run mat ke, ku la yith ke ke, au buk run cä dit, buk jɔɔk cök ke ke, ku wɛ̈i ke alɛ̈th. Alɛ̈th cä ɣɔɔc, yen alɛ̈th puɔth kaŋ wan kän, alɛ̈th dït arëtic. Jam ë cï ke gät dak kënë, ke yen acak them. Lan we cak kaar, la de Madic atɔ̈ tëde. Ëmën wëu puɔ̈n kek cak ke ɣaac ë kääk, kuen cuk ke juɛɛr ka looi, akëc kuc lɔ acï nyiɛc lɔ mɛn. Ëmën thiöökë, ku ya daai bɛ̈n piny nɔm bɛ̈n, në kë puɔth cak tak wek diäär pan Macɔt, ku jɔl a wä mäthke Macɔt, ke tɔ̈ mɔn nhiam tɛ̈n. Ë path. Yen kan ë ku nhiaar, ku bï rɔt dhil a luɔi la wën, ya daai ruɔ̈ɔ̈në, adhiɛl ke lëk kɔc kɔ̈k, gut kɔc kɔ̈k cak kɛm roor, ku cak lëk kɔc. Tɛ̈ kɔc jiëk yek cï ke cï cuat thïn, ke la bï ɣet, ke cït alik. Tɛ̈ kën alik diäär bï ke lëu cɔk laŋ kɔc bï bɛ̈l adak, gal adak ke kɔc lik. Ku më thiöökë, diäär juëc arëët acï dak. Wën kïn aca looi ke kɔc riŋ, tɛ̈ kën cïn acot. Ku lɔ kɔc riŋ acï lëu bï mɛt ë thɔpic. Ë rɔt looi ye raan cï tɛŋ roor, ago raan ruöönë, ke diäär cï dak bɛ̈n, ka bɛ̈t ke cïn juaar. Ladhim ke alɛ̈th cït ka bï ke bɛ göör, bï kɔc cï dak, bï kɔc dhil laŋ alɛ̈thken bɛ̈n, ku kɔc abï jam thïn bɛ̈n, gut cï kɔc bï döŋ tɛ̈n, ago cin mat ke we, na lɔŋ laŋdan ë ku them, abuk looi ya, ku them röt, ke diäär cï dak mï thuɔ̈k ke cïn alɛ̈th, aa ruöönë, acïn ŋa cuɔt cït ka, ku jɔ Panil acï gɔt kɔ̈u Macɔn Awut. Ke nïn mat Ayɔn Matur ku Nyibol Maper, Awe amärkuan yic ku wek kɔc ka diäär, ku wek adiäär wɛ̈ɛ̈t, ɣɔn ke bäk jam acɔk, të min kënë acï Majuɛc looi. Të ŋic yic, ë kɔc ke yic tek, akuɔr amany ma dun thiöökë, tɛk, acï diäär ke yic röt acï bɛ̈ɛ̈i bei. Yïn, en alë ke yïk adut ke diäär dït thɛɛr me cɔtkë, ai la tɛm tueŋ, wek guɔ la tuɔɔr nɔm mɔth thiök, thiök të thiöökë. Tɛk ku loikë, tɛk acï path, ago bäk amany, ai many, ku Macɔt run awut, ku jɔl a moor ënë cïn Macɔt, ënë luel, ku päl ke diäär thiök, amärkua acï man ku ke. Lakin të looi wek ke, kɔc abï puɔ̈k arëtic, rɛk kɔc abï määr ke märkuan dït ke dhiëth wok kuöc. Ku yen an bï kɔc tɛ̈n, alɛɛc bäth ënë jat arëët, ku bï kɔc ke tak cït kän, bï ke bɛ̈n leec, ku keek abï Nhialic thiëëc, ku abï Nhialic juak, na de bï ke cï puɔth cït kääk, bï ke ya looi alɔŋ. Yen an bï kɔc tɛ̈n. Ca bɛ bɛ̈n ëmɛn, Mada Yar Matur. Piny kënë cï liɛɛr. Anɔŋ këden bï bɛ̈n lɛ̈k ɣok, ku bï dai lɛ̈k ɣok. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Cï we bäk. Apuɔl. Apäi. Aŋin we. Apath, shukran, ŋa kan cak pïïr ke ɣɛn Yar Matur, ku ka nyic ja. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th. Diäär tɔ̈ tɛ̈n. ku röör tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, wek acuk muɔ̈ɔ̈th. Wën amit puɔ̈u nɔŋ wäthii-kë, wek aca ke leec wek tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n kë. Ku rëër wok piny cuɔl, ku jɔkë ja wok aa lɔ ë mat diäär ke ke, kan aa mat diäär kan ca mat duɔ̈n. Jɔkë puɔ̈u riɛl, ana ye puɔ̈u dak aluɔ̈l, lakin wä ca kɔc lɔ nyin. Ɣɛn, kë ba lueel ë kë koor. Alɛɛc ba gam, alɛɛc bɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Acï lueel arëëtic, wɛ̈ɛ̈r ënë jam këlä. Diäär cïn kë kedhie kedhie, acïn tiŋ luɛɛr rin. Wën ë kɔ̈u, an cï tak, jäl ë wäkä, anɔŋ dït dïn ca gɔl ɣɔn thiëëk Maköl Mathöör, aluɛɛl pan Macuɔt aa jam kaamda kekë nyïïr rum bïk yith. Ka cie kɔ̈u mat mɔŋ. Yen de, wek pan ë kɔc tɔ̈ tënë ka nyïïr rum bïk yith. Ake ka juëc, lakin acï la rɛc kɔckë. Aköl Majöŋ, ë nyan kɔc rum bïk yith. Nyan Marial, nyan rum bïk yith. Nyan rum bïk center. Ku man dït, nyan rum bïk yith. Ku nyan Adɔŋ, man, ku wun, kɔc rum bïk yith. Ku Yär Matur, nyan rum bïk yith. Ë rum bïk yith ë pan puɔ̈th dït. Kë ciɛŋ raan la nɔ cie uniform ë liu këya. Ya puɔ̈n cï miɛt, ku bï adac anyic apath. Aluel mandɛn kan cï ŋa lan. Ke ɛn yï dɔm Matueny kënë ë lueel, ë tëŋ yic acan jam thïn. Ku ɛn a jam thïn ya koor. Ya tïŋ dhorou. Në can jam lɔ. Ku kuac ɛn ë bɛ̈t. Ɛn a thiak bɛ̈t Macäär. Ke bɛ kuac, ku bɛ kuac bï ja bɛ̈t, kɛn a thiak bɛ̈t Macäär tɛ̈n. Na ŋë mony ë tekic, kɛn cï jäl thïn, kɛn a jam kɛ. Kor ya thiëëc ë kunu. Ja luel pan Majɔt, raan ë yï nyɔ̈ŋ ku mɔc raan ë yï. Ku raan ë yï lom ku lëk raan ke yï. Raan ë yï thil ku nhiaar raan ë yï. Ee kuac kɛ, acie kuac bɛ riöök. Cï lë ban ke jäl thïn. Ye ke jäl ëmënë. Bï jäl bï Macuɔt nyääŋ piny ku le kɔc tɔ̈ kɔc kɔ̈k jäl jäl ka, an ee ka yen ë jam ë kundɛn këc ke wɛ̈t yen piŋ apath. Na cak ke piŋ apath, cak ke piŋ akäl. Guömdun wɛ̈ɛ̈r guöm yïn, guömdiɛn wɛ̈ɛ̈r guöm ɛn, ë naŋ nhiamde mɛn. Ku juli kɔc cɔl cït kani, ku cɔl cïn këdït ŋö yök wɛ̈ɛ̈r, acï määr. Na ye kë jäl jäl këläŋ, acï ben a wɛ̈ɛ̈t yï mɛn, aca lom thok, ka kë, na jiël kë ke cie këdï. Na ye kë wök ke we, ke yɛn akï kaŋ wök ke mɔcdï kɔc aa lär ke, acie wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈. Ɣɛn, wek baai pan cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n wek diäär, ana nhiam ë we. Acie raan la jɔt path të ɣer cït tënë, ya jam an ë lɔc. An ë lɔc wek diäär. Akuɔn bï we dak puɔ̈th. Päthë ke, mätkë Macuɔt nhom. Ɣɛn wɛ̈ɛ̈r wek nyïïrkë, na ka nɔŋ aköl adï jat bei, ke kɔc aa lom thok luɛl, duɔ̈kkë nyïïr ke ɣäth thukul yic. Duɔ̈kkë nyïïr ke, ë duɔ̈k aa lueel. Kënë ca looi ba lɛ̈k wek, ku aca puɔ̈l. Ana ye lɔ, ana cï wän mäth ë bɛ̈ny cï jam ka, në wär kënë nyïïr cï nyïïr ya pet tɛ̈n. Kɔn ë lɔ makam dhël bɛ̈ny, kɔn ë lɔ makam cɔl Maliap yic, ënë jam thïn kedhie, kɔn ë kuan mäth aya yɔ̈ɔ̈k. Ë nyïïr ka dï cï tem kuɔth akäl, ku nyan ŋa ye nyan peen, ku nyan bei. Na jäl a tïŋ, ke nyïïr peen la juëc, nya peen ë 17, nya peen ë 13. Ku nyïïr ka diäk ke nyïïr bei, ke ka cï tem kuɔth pɛɛi. Ih, ŋuda. Ee bei ye nyïïr lïp thïn, ku ee peendan muk wo, ënë nyïïr riääk thïn. Nyïïr acï bɛ riääk ke. Na jäl bɛ la taam akɔ̈u, ke jɔ yök nyïïr cï rɛc, nyïïr kuan tɔ̈ peen tɛ̈n kë. Yök ke jɔ këdäŋ, rïŋ ë cï ruk jɔ yeth. Bï ye jäl ba ku jäl man thiin yïn ke la jul, ku të cath ke man dhɔ̈k abï luɛl cual, abï kuany cath ke dhɔ̈k. Ka jul nhom la riääk. Ku kɔc pet jɔ yɔ̈ɔ̈k ë rual ë luɔ̈k ë nyïïr thukul kɛn, wɛ̈t ke ke thukul kɛn. Yïn ka ŋa nyic bï jäl a cath ke, ke cath ke kut röt ënë ke määr. Ee yen an acï lon thou wek nyïïr ka mïth thukul yiic. Kë cï looi tɛ̈n akäl, example, këdït aŋoot wei. Këdït aŋoot wei. Ɣɔn akɔn ë puɔ̈i, ke ka tïŋ, an, aŋuɔt an, näk ëmɛn, ke kɔc akɔn ë puɔ̈i, wa yär cï wo nyɔ̈ɔ̈ŋ ɣɔn. Kuat acï bɛ nɔ̈k akäl, ku ka cuec awär ke akɔn ë puɔ̈i. Aruɔ̈në, ka juëc ku wär ka, am bɛ bɛ̈n bäk abɛ nɔ̈k kɔc, anhiaar ënë ruɔ̈në wek anɔ̈k an, cie wek ke wek, an, amit puɔ̈u. Ë ke wek dak ku jɔl ka gɔ̈k anhiaar. Anɔn anɔŋ këden tɔ̈ puɔ̈u, bï ke riɔ̈ɔ̈c ë lɛ̈k a. Ë ya yɔ̈ɔ̈k ë ŋun alueel kërɛɛc ë ba waar yic, ba ye lëk këpath, ë yɔ̈ɔ̈k tik bï ŋäk. Yen të ruɔ̈ɔ̈në, ke piɛth bɛ looi thïn, të cï wun luui kë yï lä, ke bɛ luui kë yï lä. Na mɛn man ëbɛ̈n, ke bɛ luui kë yï lä, kän ë kë yï lä, kë yï lä bɛ ruɔ̈ɔ̈n. Le diäär wɛ̈t ke bɛ̈n bɛ yï Deŋ Matueny, ku jɔl aa yï Maleny Maŋaar, ku kɔc kɔ̈k acï bɛ kueen, kueen Macɔt yic bän. Le diäär kɛn bɛ̈n wok abï kuɛth, tɛ̈t ke wopuɔ̈th. Wo kɔc cï nyɔ̈ŋ, kɔc cï dak, kɔc cä maan. Tɛ̈t ke puɔ̈th, ku lɛc ke Nhialic, ku aa ke lam dït ke kuan kɔ̈k bï bɛ̈n. Ku ben yär Matur, bï ke bur nyääŋ wok, ku jäl tïŋ ë ruɔ̈ɔ̈n. Pɛl käkë, ŋuɔ̈n këya, tɛ̈k de kënë bï ke kuɔ̈n dac bɛ̈n. Ku wek cï thök, ke ɣɛn wok baai, ku yïn dhiëth. Wok wok puɔ̈th piny wek diäär. Ë thök wek thïn kënë acak jäl tïŋ. Run, wek acä thal määu. Ku le röör dek. Ku le röör dɔm. Ku lakë kum thok. Luelkë wël, ku lakë wël lueny, ku luel thalkë. Kakë ka deke. Anhiar thiëër amadɛn kan, ë wën cï tïŋ, ku cïn we jam gup thïn, acï luɔc ë we. Aluel diäär aa rɛɛc baai, diäär aa loi kën ŋɛk, ë luɔi dɛn kën ke röt, kën ma tïŋ ke path. Awo puɔ̈u, wään anɔŋ ka kuöt ëbɛ̈n aliir yï ke lë ke ke kɛ̈i ka ɣɔɔc ë guruuc, we ŋath ke Nhialic ku pälkë määu. Röör kï acak tïŋ të jur ke we riääŋ thïn. Të cïn puɔ̈u riääk bï gam kënë bï lɔ yɔŋ, cä kaŋ luel ku luɛɛr panë, ke mony atek tɛ̈ɛ̈n, ku bï ku jiɛɛm yïn ayɔŋ wään cɔl ayï guruuc bï tem thok. Ku ëmën ayɔŋ ke la ku tem mony yïn, të guruuc piny. Na lɔr makami ke mony alɔ yök thïn, ke la ku lɔ ku tem kɔ̈u. Na ë bäk de ku lɔ la bei ba la ca tuui, ke mony ayök ku tuui. Na be tak ke mony en abä tɛ̈n ku jiɛɛm walɛ, cï raan de jök kan, cï de ke göör röör. Ku kek aa la göör diäär, ku acie kuöth thiëëc. Aya, yär yïn nɔm min ke thuɔ̈k ke la göör diäär ya kënë ŋa? Ke kë cɔl akuar kë cie këdɛn. Cä ke tïŋ raan ŋuɔk ya riaŋ, ë ŋuɔk ke riaŋ ŋuɔk kɛ, bäk ke cä nhiaar, bäk ke but abɔ̈t, bäk wɛ̈t bɛ̈n aa gam. Ë? Wokë, jat ke yen kënë. Jat ke yic. Ku kiɛɛr bï mat thïn ke moc ëbɛ̈n wɛ̈ɛ̈r rou bä looi. Yïn la kuaŋ paŋ muɔnydu cök, ë cie bɛ lɔ kɔc nhial ku jiɛɛm thïn bï en aa rɛɛc baai. Wek yï wek aa jäl määth ke kënë, bäk määth ë mɔ̈ɔ̈r nhom, ku lak määth ë rɛɛc wek nhïïm thïn, na nhiäk ka kääc nhial ku jam thïn diäär rac cï rɛɛc diäär ë ruɔ̈ɔ̈n. Bä ke bɛ mɛt ke ke. Të cï bï ke mathun töŋ. Uc mal ke ya ke lueel tɛ̈n acie ke ciɛɛn cï thök a wek aa lɛ̈k ke, ka cï kɔŋ jäl Macɔt yic. Cïn ë jam kënë ke röör ë jam këdu. Röör apath paric. Këdɛn ë luɔ piŋ apuɔth ke wo luɔ bï wo piŋ. Ku kië ke këriëëc la wɛ̈ɛ̈r wo, na yök kë cï piath, ka wëlkë röt, na yök kë kërac, ka luɔi kië këduɔ̈në. Tɛ̈k kë. Wo kë bï ku looi, le kɔc rëër run kadiäk gut cït ëmɛn, wo alen ku makami bïn ku aluk. Ku ke bɛ raan kum aya. Ë wɛ̈tkë. An bï a lɔ ya advisor cu ɛn mɛn acï ɛn bï dhiɔp, an cï dhiɔp, an cu makam bɛ lëu, kɔn bï a nyïï makam kɔ̈u. Lɛl wään cï kërac looi. Wek diäärkë, wek aca ke leec. Adhɛ̈m puɔl kënë cak tïŋ. Nyïïr peen, cï ke gɛl apeen wär wɔ cï puɔ̈th ŋɛɛr. Acï röt waany, aluɛɛl tɛ̈n bï piŋ piny ëbɛ̈n. Nyïïr aa röt lɔ waany. Nyïïr, abï cï bɛ bɛ̈n lueel apath. Yïn akuën, cä puɔl ŋɛn. Ŋɔɔth yïn cï kony, yïn cï kony, nɔŋ dɛ cɔk kony, nɔŋ nyïïr kuan tɔ̈ baai tɛ̈n. Rin ka ye la bɛ̈ɛ̈i, ku cï la roor. Ku ka cï wo kony, wo nyïïr tɔ̈ baai tɛ̈n, cï wo cin duaar ëbɛ̈n. Bäk luui käk mɔ̈ɔ̈tënin, bäk ke jɔ wok ke bɛ̈n ruu. Ku wät kuën bɛ̈n acï liɛr thɛt, ku ke wa dek pïu liɛr, ku acä puɔl bäk bɛ̈n bur, ku bäk bɛ̈n dek pïu cï rɛɛc rɛɛc, wa cuk lec. Pïu cä ke dek kërɛc, ku mïth rɛɛc cä cam, wän cï wek ke tɛc thïn, wek abï macɔt thiëëc. Ku ɣɛn naŋ cä boor, awën cuk lɔ looi, këde cuk lɔ looi luɛɛk. Nɔŋ cä yɛn Marial alööŋ wɛ̈ɛ̈r, yɛn la luɛɛk ku raan buɔt tën cï kuën wär kän, kën ayɛn la cam. Ka cï bï la ril kuɔl ku. Këde duɔ̈n akäl. Wek kɔc cuk taabu, ku ka cuk ke leec. Ku wek kuɔn abuk la dhuk jiëëm ë nyïïrkä. Ku abï ya yök ka juëc wär kaak. Yïk aa ruɔ̈n wän ka ŋän amol le jɔl cï lem. Paan adiɛm, tiɛ̈tëde. Wek aca ke leec. Në cï cuɔl, ajuëc këde ca lɛ̈k we aa buɔɔt buɔɔt, ku cuk röt wek aca ke leec. Yï luk ë jop mama, yïn ca leec. Yïn cɔɔr wok path thok ania. Wok acï gäi ëtɛ̈ɛ̈n, wok acï tɛ̈ɛ̈m thïn bï wo yiëth pän anï cï kɔc gɔ̈ɔ̈i, ku bï wok bɛ̈n röt bɛ̈n lɔɔc, acï wo riɛl nïïm ënɛ të bï wo yök thïn. Cuk röt mama, yïn cuk leec. Të cït pandan cɔl Makuren Muɔ̈k ë Nhial, yïn cuk leec. Ë nyin thiin ë bä tïŋ apath. En, shukran mama ya. Na kööl yïn ë mahakama dun ë luɔi set up yï, ɛn abï ya secretary. Arëk cï rɔt muɔc ë luɔndiɛ̈ atök. So, Ɣɛn ala baai. Ɣɛn acie dhaman nin jam jam ania dï jäl ɣɛn ayuth thiɔ̈k thok ka jɔ jam. Ɣɛn acï rɔt tup adɔm. Anɔŋ nïn ka thaar wa kï nïn, wok abï lɔ cath ë dɔ̈ɔ̈r, wok abï lɔ cath ë liɛɛr. Wek kɔc nhiɛɛr, kɔc cï anɔŋ diäär cïn kɔ̈k cï guöc rëër ëtɛ̈ɛ̈n, acï guöc cath. Tɛ̈n kɔc yic Nhialic. Kënë bï bɛ̈n looi tɛ̈ɛ̈n, ë miɛt puɔ̈u. Anɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈c, ku päl kärɛc kɔc, kärɛc cï wok päl ke wok kärɛc kua, wok kɔc nɔŋ atiëm. Ku cap ke aliɛɛr, wa bï lɔ bɛ̈ɛ̈i kuɔn diɛɛr, wa piŋ kuɔn adek dɔ̈ɔ̈r. Malec, kërɛɛc cï rɔt looi nhiɛɛr ŋiɛc apuɔ̈u. En, shukran. Ë nyuc yic ëtɛ̈ɛ̈n, wok anɔŋ apanan kuan cï bɛ̈n. Ë program ënë cï cop, ku wok aa ke nïïm määr, ku wek aa tɔ̈ thïn, wek abï bɛ̈n, wek abï bɛ̈n ket, raan abï ya bɛ̈n, ku bï raan ë bɛ̈n. So, Akon Macɔt atɔ̈, ku Angel Matician atɔ̈, Yar Kuei Maŋar atɔ̈, wek acuk ke loor arëët. Cï këc we loor ania tueŋ, duɔ̈k akuc lööm, ë göörku ania buk kɔc ja bɛ̈n a surprise, bï ja lueel ŋɛk atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku ja ciëth ë bɛ̈n bei. Lakin, wek alɔ ke dhuk we puɔ̈th piny, acan bäk ŋic, nɔŋ dïn cuk gam ania dïn Akon Macɔt, ë göör baai në bɔ̈. So, të lɔ ke tääu wek ë thïn, të lɔ guur wek ë bäk tääu thïn, ke Angel Matician abï bɛ̈n. Ku lɔ kuɔɔr kɛn dïn ëbën ma piny bäk tääu thïn. Yen Angel Matician, yïn ë cuk loor, ku yen, abäk jɔ tïŋ anɔŋ raan nɔŋ këden thiin en. Kuën Akuɔŋ, thiɔ̈k ca dit kedë, ke ya tiŋduɔ̈n ë kuei diëc, nyaŋ Macädït nyaŋ ë diäk. Ke yen thïn mat kuei nɔm ëbɛ̈n, kuei ë diëc, en aba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, ku acïn dïn dɛ bɛ mat thïn, aliu. Ke yen buk aca ke muɔ̈th arëët, ku ënë kaar Macɔn Awut ë ya, ënë nyan ë Nyiriëny ëmɛn kë jäŋ Madït. Ënë nɔ̈r kënë ya cɔl Deŋ Matueny ë rual ëmɛn, ku Nyiriëny ëmɛn, ee kënë ya jam tɛ̈ɛ̈n awok mïth tiɛŋ tök. Ke yen ënë kaarduɔ̈n aya. Wek aca ke muɔ̈th rin kuei dhiëc ku tayëm aliu, Akol Majöŋ Bor rin ca leec, ku në ca muɔ̈th arëët. Londun wɛ̈ɛ̈r muk thïn tëtui ke dɔ̈k tëndan kuei ca lec kaam Uganda kekë Australia. En ë kë ŋuɔt muk thïn agut tɛ̈n rin ca leec arëët. Ku jɔl a tiŋ ë cɔl Nyan Adɔŋ ca leec aya. Wek acuk ke tïŋ, ke we cï baai nyɛc man nɔm, ku diäär aa kek aa ciɛɛŋ path bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i, bï mat puɔ̈n path, ku aa kek aa röör kɛ̈ɛ̈k aya. Ee yen wek aca ke leec, cïn dhaman DJ Kuën Akuɔŋ. Ee Melik, ee Melik kɔc. Ee ya Melik raan. Ë bɛ̈n ë kuc yï dït. Ee Melik, ee yï raan ë gɔl, ee jal ye gɔl. Bä baai bä jäl mari. Lɔ në raan de cɔl Makuëi, Makuëi. Akol Macuɔŋ Bor, wok aa wɛ̈i röt tënë wän map, na lɔ ŋö mën bï wɔ yic jäl paat, ɛn ma wut cï wɛ̈ɛ̈r Macɔt. Yɛn Macɔt na wun ë kun lɔi lɔ, bï bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k, bï lɔ̈ɔ̈ŋ ke kɔ̈k, ka cïn nyïïr kɔ̈k bɛ̈n tïŋ. Yek a fursa thiin ku ka cï ŋoot. Wundït cɔl Kuën Akuɔŋ, muk dhil Makuëër gɔl, ku na dhil dɛ̈ wac aŋoot. Yɛn ë muɔny kök, na ka piŋ kök ë dït kuɛ̈n ku man jam alom kɔc piɔ̈ɔ̈th, ënë wun akë. Lakin cieŋ puɔth cä yök, cieŋ aduɔ̈nduɔ̈n, të Tɛ̈k tɛ̈k ya wek piŋ, cï nhiaar të tiur wäär ë ŋiɛc mi dondon. Tɛ̈k de pan Adöl atɔ̈ mi nyaŋ töŋ anyec käpë. En cieŋ wek kɔc piŋ wal ë rël adïnë. Bɛ̈rkë din der bï kueer bɛ̈rkë piŋ. Jɔl din cï Macɔt man nöm cï min tïn nhiaar, cak piŋ tɛ̈n. Wël pan Macɔt awun na cï lueel agaar kë pastor ke, abïk bɛ̈ɛ̈r bï thök ku cïn raan dak puɔ̈u pan agar. DJ, yöö din der bï kueer gɔl, bɛ̈ny cï nɔɔi, bɛ̈ny cï bol puɔt. Kalath ke pan Macɔt awut en kɔŋ bɛ̈ɛ̈i. Pan Macɔt awut en kɔŋ bɛ̈ɛ̈i, ba jɔ thiöök din der. Cïn den nyan wai, ku jɔl a wël en Dërëm Kueer cïn ë gɔl. Yen wok akëc ka röm wei, in the first time kan ba jäl yiëk. Yen apanan, acä loor ë dan wum. Ku yïn apanan bɛ të ke yïn thiëëk, we dhaman lɔ yïn thiëëk gura. Wun Makuny. Mathematician, wïc amɔ̈ɔ̈th. Kënë apiɛth arëët yïn ë ka leec agäär. Ë cïl pan cɔl Juba. Ee kë cï kɔc kenhïïm kut tɛ̈n. Diɛt kua diɛt ca nhiaar arëët. An cɔl Pacoŋ Magöör aciɛt anhial ɣön nhial. Rinka, aco miit puɔ̈u thɛɛr, rin wun kuan dït ëbɛ̈n, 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 aca bɛ̈n nhial. Aco miit puɔ̈u akut mɛnh thïn. Ke cï piŋ akut cï dola aɣeer. An dhiën cɔl Nyituur Maŋäär, akuɛɛr ca muɔ̈ɔ̈th aniak. Kuɛɛr yïn ee dïndun. Ɣok aa mit puɔ̈u arëët, ɣɛn raan ë cɔl Nyibol Mapiɛr Yuɔɔt. Yïn ca puɔny thïn ka lɛn en yäth Magɛɛr. Mandiën cɔl Maluak, ca puɔny arëët. Ɣok aa mit puɔ̈u arëët, yïn ee ku yiëk alɛɛc, ku yiëk ala wën, ala wën. Ala wën, ala wën. Ka ke ya keet ala wën taŋ baar. For being such a great crowd, the DJ says, "Thank you." Yen alɛc yïn yɔl ë ba guɔ̈p kɔc nɔŋ ajuɛɛrkä. Tɛ̈kë bï naŋ purtha. Raan ba yïn alɛɛc arëët, Akol Majöŋ Bor. Raan number 2, Nyan Adɔŋ Maker, Maŋ Majök. Raan number 3, Manitir, Ayɛl Marial. Ku jɔl a kɔcken ke ke looi ajuɛɛr ka ke ke. Yen alɛ̈th anhiɛɛr yïn kɔc ke tɛ̈ɛ̈n. Yen acï Nyan Adɔŋ tuɔɔc, yen raan ke tuɔɔc. Yen lɛc ke man Majök arëët, kɔŋ ke cïn ëbɛ̈n. Cän man Majök, ë piŋ path arëët. Dhaman look alɛ̈th, ee ya tɔ̈ thukul yic. Thukul jal jäl tïŋ, ee thukul cït jal jäl lɔ luɔny bäk. Ënë riɛl nyɔl guur, ku ɣɛn ë la bɛ̈n baai. Ku cä bɛ cɔɔl, ku jiɛɛm, mandië. Ënë thɛɛk ë cïn alooi ke, ku jɔ bɛ lɛ̈k ë mama, kënë luɔnda ënë kënë. Yen, aca bï muk nhom, bä ka looi, ëbï röt ëtɛ̈ɛ̈n, ɣɛn ë cï puɔ̈u miɛt arëët. Yïn man Majök. Ee raan cït kënë, wek kuat, Macɔn Awut. Apath bäk aa leec arëët, raan ë kɔc mat yiic, yen ë ya raan Majök. Man ë tëde ya, yen ë lon dɛn tëde ke yen man Majök. Adiɛɛr awën, anɔŋ kë lueel, ka looi, ka loikï. Ka cï keer koor ke läŋ, ka bï ɣɛn nhial ëmën cï mec. Ke yen alɛɛc, yen ë duɔ̈k kɔc thiëëk, ke yen shukran. Shukran, malec Maŋa. Ënë kan ë cï nyiɛɛi looi ën ya cï rɛn ɣöŋ gam. Yen yïn Angel Matico na bä bɛ tïŋ aköl thiëëk malec cï be gɔl, ë këdu rec ye plot Makur rec ye tɛ̈ɛ̈n ken bɛ̈ɛ̈r gɔl. Yen, shukran. Wok acï thiɔ̈k ke lɛn bï program da, lɛn ben thök. Ku kɔc ë media ë naŋ dhamandɛn. Ku wek kɔc ë media wek acuk lec arëët. Jɔk Guɔŋ Manyuɔn Media, ku jɔl a Aja Guɔŋ Media, wek acuk lec lon duɔ̈n luɔi ke. Wok amit puɔ̈th, wok ala tueŋ apath. Thank you so much. Ëmɛn, raan bï ja bɛ bɛ̈n, bɛ̈ny Aparak, Makuɔr Awan Agɔl. Ën abuk ja cɔɔl anɔŋ këden thiin bï bɛ̈n mat thïn, bï lueel ë jam wɛl bï mat thïn Awarak, abï ja bɛ̈n tïŋ të bï luɔi. 5%. Yen, wä ca muɔ̈ɔ̈th, wek pan Macɔn Awut. Ku jɔl a kuatdan cï guëër, kuat wä ke wo bɛ̈n. Ɣɛn ana pɛ̈n rundï. Na dhaman thok cï kën diɛt kɔ̈k bei, acïn de wär an, ë kɔc kë ke. Dhaman yen acï lɔ, an, ë tual kɔn en ba kek. Ban Akol Majök Bor, ban ŋuɔ̈th, jɔl a Nyan Dɔŋ Makër, ku jɔl a man ëtɛ̈t, ayen, ku kɔc kɛn ya bɛ̈n puɔth cï looi, mit wek puɔth. Ke ɣɛn ëtɛ̈ɛ̈n, ɣɛn ë nyïïr gaŋ, në tuaar ba ket ëtɛ̈ɛ̈n, ban wɛ̈t tëë. Atɔ̈ Nhialic thïn, Nhialic wun kɔc, den wun kɔc na ket acie den, ya cïn ka ke mak kun aja kuɔl. En den na ket ë të bɔ̈ tɔ̈ ɣɛn thïn. Een, wä ca muɔ̈th ë den. Mathiathon ye, yïn bï nin kën wädï dei, mai Mathiathon ye. Ma wan thɔn ye, mai thɔn ma puɔl thɔn yïn wädï dei, dïn galau. Mathiathon ye, yïn bï nin kën wädï dei, mai Mathiathon ye, ma wan thɔn ye. Mai Mathiathon ye, thɔn yïn lu wädï dei, dïn galau. Ma puɔl thɔn wën a wut ke ma cɔl dei jal thɔn. Rɛ̈ɛ̈r bä thɔn aban Mathiathon wën diɔ̈ɔ̈r ë jaŋ. Wä wën diɔ̈ɔ̈r kënë ye cöc, kënë ye cöc kërɔɔr ke yöök nyan ciɛɛŋ ŋuan. Raan athur anu ke wä yïn acï këdït yɔ̈ŋ Mathiathon diɛ̈. Wä Bɛ̈nydït löŋ cɔl bï gam wëër ye bï raan tïŋ rɔt. Yen wä raandït acï Nhialic kuɛ̈n wëë, duɔ̈ŋ abɔ̈ ke raan. Apuɔ̈r ë wä Mayual në muɔ̈k pïïr. Ku ka kuɛn yï gɔ̈u Mayual, gɔ̈u Mayual bɛ̈ny kuur, në raan luɔth ke cɛ gam mamum ye bï cɛ röm. Gɔ̈u Mayual bɛ̈ny kuur, në raan luɔth ke cɛ gam mamum ye bï cɛ röm. Bï cɛ athiëëc cïn bï nyin. Në wek bɛ̈n thiäŋ akɔ̈l ë mapuɔ̈r, le gäŋ akɔ̈l bɛ̈n, mapuɔ̈r ë ke cɛ wä, ke lɔ nyin. Ku wek aya wɛ̈ɛ̈c ke lɔ mamum de luɔi, ku Mayual kënë. Na ye dïït kɔ̈ŋ, ënë raan cï cït wäär ë mapuɔ̈r ka ya mac në rec, na ye buɔ̈n ë kuɔɔt, në raan ca kɔn aa në piɛnyda yiic, bï ye juur go bï nyaŋ nyaŋ na kɔn bï, kënë bï na jɔl la juur, bï raan la jal juur ë riɛn ka bï aa la yïk juur, ku ka kony Nhialic. Gɛm akɔn cɔɔr wäär ka piny ë puɔ̈l, wok aa ruäi ka juur, wok aa ruäi ka Nhialic ye, cïn kë yen wo lëu thïn, adïk aŋiɛc luɔi rɛn cɔl buɔl. Yen wäär rɛn dït acï Nhialic kuɛ̈n wëë, duɔ̈ŋ abɔ̈ ka raan, apuɔ̈u wä Mayual, yen mɔ̈ piny. Raan awut aman dhal, Apuɔ̈r wä, wä wën cï wëër bä rɛn man dhal, cɔn awut ke man dhal rɛndë. Man kë cï lueel wën wëlan apuɔ̈r, cï la bɛ̈ny nyan man, ca bɛ gam, cï la bɛ wɛn wën awut, kɔn rɛc en ke ba bï ba lɛ cuɔŋ cuɔŋ. Mapuɔ̈r anɔŋ ya mapuɔ̈r geer, ɣɔn cï ban kɔc, ba mɛn ke jam gɔl ke raan madun kuɛɛr bï tuɛɛr alɔny guɔ̈p yen kɔŋ ai. Apɛ̈r lɔɔr ke riaan, lɔɔr ke riaan yïn ë ca laŋ döŋ ma wɛɛr madun kuɛɛr, apɛ̈r lɔɔr ke riaan, ya ka ya guɛny ma lual ëë. Ya ya guɛny ma lual wɛ̈r jaŋda run wɛ̈ɛ̈r, kum gɔl mɛn ku jul a thɔn dïït dïït. Ë bï jäl ë löŋ kuɛɛr atiɛɛra, en wär rɛn dït acï Nhialic kuɛ̈n wëë, guɔ̈ŋ abɔ̈ ka. Mapuɔ̈r ë Mayual, ë muɔ̈k piny wën. Mapuɔ̈r ë ya wën bä cɔɔr en bï tueny. Ë wën ë kɔŋ bä la raan mapuɔ̈r ke bä pan abï nɛn. Macɔɔr ë cï nɔm jɔ riɛɛr, ë cï luel bä ye la cäŋ le cï ya ke bä wuɔɔr ëbɛ̈n. Kënë jäl ajäl a banane, ku dɔŋ tɔŋ Junub naŋ baai panda pandït cɔɔr rurek, na bï ɣa kärë kën dël makuëër, ku bï baai ëtɛ̈n, baai wën, rin wär randït acï Nhialic bɛ̈n ye, bɔ̈ ŋa bɔ̈ gäi. Apuɔ̈u. Kɔn Nyaŋ Makuër Gɔl, kɔn Nyaŋ Maŋök. Madun. Raan Nyaŋ Makuër Gɔl. Raan jam ëtɛ̈ɛ̈n, raan ë cɔl Athɛn Maguɔi wën Mabɛ̈ny Maguën. Ɣɛn ë tiŋ Aduël Löŋ Manhiëu Mayɔm. Ake cïn muɔɔr ke abä ke lueel. Kun kadiäk, ku dɔŋ kadiäk Mabor Gɔl Aduël Löŋ. Na ye lueth ku we thiëëc ɣɔc na tom Mabɛ̈ny. Nyin bä riɛl ke dï nyin yuen tueny gɔl wun bï lɔ̈ŋ abuɔth tuɛny cïn cï raan nɔ̈k. Acie jɔŋ ɣɔŋ aye nyaŋ. Nyin ë wun ke ye thɔr maŋ ku jiɛɛm ke man dhiëëth kë cä yöc ya muŋ ɛn nyin Maguɔi wën. Lok akun döŋ nɔm Mabor Maguën ku yïk akun cï raan nɔ̈k thuɔn Malin ŋuak ɛn cie tuk cä kɔ̈k wën ku jël amac piny yïn ciɛɛn. Wëët ë Makër wa cɔl lɔ̈ŋ Maguɔi wën du lɔ̈ŋ Manyaŋ ril. Raan cï nɔ̈k many yïn tɛ̈n bï gam athiäŋ yuɔl ba wok dhiɔp kuaap ka cie yiëk aluɛth cï daai raan atuk. Dhiëëth ë Maruk ën awäny nyin cï tiɔm thimin pïïr yen puth ëmärɛt. Tiŋ lɛny jök ë pït. Tiŋ Macɔt ë pït ku ya nyin Mathiaŋ Ajuɔŋ an nyin acï duɔl nɔm dhɔk ɛn acie moc cï lïth raak. An acie cath ke mak ke liny piny ë moc ë nyoth kɔc liep. Tiŋ Macɔt. Ku dïn Majöŋ diɛ̈nde, yen wän mat. Ee, thok ë cuɔl cä duŋ ku nyuc, ba ɣer bɔ̈k, aka läŋ kuën dïït alan mei. Wun cuɔl ë cït nyan ëbɛ̈n, ba ɣer bɔ̈k, aka läŋ kuën dïït alan mei. Wun cuɔl ë cït töny ë dökö, ba ɣer bɔ̈k, aka läŋ kuën dïït alan mei. Muɔr nyan akuma. Eeŋa cï döŋ ma jɔ bï cï luɔŋ ë ya luɔŋ ba röt looi. Ë ka wëŋ piɔ̈ɔ̈r aba naŋ ba röt. Ë wëŋ ë jɔŋ da muk thɛɛr ku nɔŋ baai. Ma cök eeŋa cï luɔŋ ma jɔ bï cï luɔŋ ë ya luɔŋ ba röt looi. Ë ka wëŋ piɔ̈ɔ̈r aba naŋ ba röt. Ë wëŋ ë jɔŋ da muk thɛɛr ku nɔŋ baai. And shukran. Good mommy. Nɔŋ apan ɛn yen cï ke tɛ̈n anyiɛɛk, pan cï bɛ tɛ̈ɛ̈n, yen tɛ̈n nɔŋ acïn kë bɛ looi. Pan ɛn Angel Matichon, në cï luɔi recognize, kïn mama, ku juɛɛrdiɛ̈, tɔ̈ bei kek yïn. Ku jɔl a mamadiɛ̈, kɔn Richard, yïn cï wok nhiaam apɛi, yïn ca gɔl wok, ku ka cï puɔ̈u miɛt. Yen ajuɛɛrdiɛ̈ ke wek, ku buk jäl a looi. Kë cä la dhuk ëbɛ̈n lueel, ë ba wok ëbɛ̈n luɔi recognize, ku jɔl a këdiɛ̈n thiin cä muɔ̈th nɔm tɛ̈n, nɔŋ jiɛɛrdiɛ̈n pan, Macɔn Awut ke ruu ke ya wën ë kɔ̈u. Aca ke gɔ̈r rin wën ë kɔ̈u, go ke jaan cï nɔm määr. Ajuɛɛrdiɛ̈ ke wek, këdiɛ̈n thiin yan we gɔ̈r rin aba ja bɛ lɔ̈k looi looi ëtök. Yen ë gɔ̈r ëbɛ̈n tääu wek, ku aba ja yök baai. Yen ë kë bɛ̈n, kuan adhuk ciëën ënɔŋ ke ciëën, ku aba yök baai nhiaak. Kuan adhuk ciëën ënɔŋ ke ciëën, thaa cök ciëën tënë. Tɛ̈ thiin dɛ̈t, bɛ̈ny Makuën Ayil, aca leec akuɔ̈c ɣɛn tɔ̈ yen, ku ya nɔŋ gift thiin kuɔt tënë yen, lakin bä barnamij Umar, ke yen a ja kuc lɛn ben thaa raun wala bï liu, lakin gift yen tɔ̈ tëde kɛ. Bä la yiëk en bei, ke ŋuɔ̈t ye gift de kɛ. Yen wek aca ke leec bɛ̈n, wek aba pal thaman. Apanan, you are welcome. Mami ro kɔc daai, en ke nyan Adɔŋ. An cï dhal abɛ̈n ɛn Akol Majök. Good year. Kan ë ma kan, ma Akol Majök. Ɛn ë tiŋ ë jam, yar muɔc cin kënë kɔc dak. Ke gɔl wët pan Macɔt cïn a cam. Yen aba ca tïŋ wɛn. Yen ma ca nyuɔ̈c tim ka thiëc acan ë ma. Are you serious? Yen, kɔc aa jal lom tɛ̈n, kɔ̈k abï jal a moony ke cï gɛm kɔc nïïm röör, ala kɔc nɔ̈k baai. Kuruc awai cï thaap ëbɛ̈n. Yen anɔŋ këdï ya kɔ̈k ajal moony abuk jɔ bɛ lɛ luel bei. Wek aca muɔ̈th bɛ̈n pan Macɔt. Pan Macɔt Awut, wek aca muɔ̈th bɛ̈n. Mathic John, ee thuɔndiɛ̈, nyin wun aca thiaak ë cɔl ë thuɔn Marial Kuc, yen ë kë cä nuɛɛt acök ë kuec acök. Ee nyin wun ë nɔm, nyin wun ë Mathic John, ku acie gɔl, këden ë Mathic John gɔl, ku ee nyan ë kuec ë kë ca gɔl. Ë kë ca gɔl kënë. Yɛn, wun ë nyandiɛ̈ kënë, ku yïk acuëëc puɔ̈u. Ɣɛn, an acï kë thɛɛr, ku luɛɛl, akööl Matur, acä jɔ̈ɔ̈ny puɔ̈u aba kook jɔ ŋɔk. Ë manhdiɛ̈n cï tääc cïn ë koor, ku jäl kë ke ku kaŋ yök, ku ɣöö muɔl makɔ̈u bï piny bak. Puɔ̈da, ë kucku. Ku ajɔ puɔ̈da biir në thiëŋ aköl. Pan Macɔt bänydɛn acie kë cï cuk dac thiök, kë cï dac ke tëmec. Acï dac ke tëmec, acïn thiök cï piny piath en jɔ pan Macɔt bäny, acï dac bäny. Yen ke liu piny nɔm kën ee yök pan Macɔt. Nɔm kën adï ka nyiɛɛi pan Macɔt. Kë puɔth ë cök ka nyiɛɛi pan Macɔt. Acie kanitha, ee jɔ lueel mɛ lɔr kanitha, bï ke kur rɛc tɛ̈ guöp bï ke la dam wei, acie tueŋ kënë. Pan Macɔt kek aa kɔc tɔ̈ guur ke kun tɔ̈ yï cuk puɔth dït. Ade kë wek. Yɛn ke can puɔ̈u akäl ke pan Macɔt Awut. Riɛŋ piny, acï kɔc nuaan. Agut ë të wël en piɔ̈u ke jɔl ë yäl magɛɛr, ë jɔ lɔ gɔl aa cök ciëën. Abɔ̈ riɛŋ piny wɛ̈ɛ̈r, ku lɔ tiɔ̈r aguɔ̈p. Ba jɔ bɛ dɔm Makër Riaŋ acɔl cïn en ke yiëk aa, cï cä leec wët cïn abuɔk Riaŋic. Yɛn an acï muɔl, an acï rëër baai, ya cï wïc la ba bɛ̈n cöölic. An acï nhom naŋ buk. Në manhdiɛ̈n cï jäl wël riɛŋ piny, ku cie röt ca tak riɛŋ piny cï dït. Pan Macɔt, yɛn an ë dhiɔm jöŋ lɔ. Ɛn bä ŋic ku cït bɛ̈n. Mathiökö, wa yï thiökö lɔn buk thiök, ku kuc guɔ cɔl dït buk cɔl, na kabar cï lueel, ɛn kabar, abɔ̈ nɔn acɔl Ariel Wec, ma ku raan ŋuɔn, ku jɔl a ma gedit, pa ge mu kër ban. Ai jam lɔ, nɔŋ yïn nyan Adɔŋ, raan cït Akol, Akol thiöök cït akal ë pɛɛi nïn 11, ku gör bä gɛl looi nɔŋ wek diäär ë cɔl ëbɛ̈n, ku yandun thiöök cɔl wek akal bäk tääu, ku yen ë kë cɔl 9 July ɣɔn bï baai bɛ, bï cït akal. Bäk aa them ë run thok ëbɛ̈n, ku aka dhil looi. Kɔn ë kabar cïk lueel, cï bän luɛɛl bec. Ɛn cä rɔt jɔt wek kacke, ë dhiamdiɛn bä bɛ̈n lei kɔn bɛ̈n muɔ̈th dhiamdiɛn ë cɔl Akol. Wok aa puɔi. Ɛn, wok abï jäl cieŋ weyiic. Cï bä bɛ lueel tɛ̈ɛ̈n. Këdiɛ̈n thiinde bä jäl a nhian ë dhiam cin, bä jäl a tïŋ tëtui, kë yïn dï mën bï jäl a këda wei war wei yïn cä thɔ̈r nɔm. Këdiɛ̈n ë dhiap acie laar acɔl cït kënë, ku shukran. Shukran mada, cuk leec. Mɛn, raan bï jɔ bɛ̈n bï thiöök, raan thiëëk yï rëdic, ku cie raan bï diäär cɔɔl. Ënë kë cï amɔ̈k në yic, ënë bä bä röör ke jɔl cɔɔl. Ënë thiöök thiëëk yic, abuk jɔ bɛ cɔɔl, bï raan thiëëk yic de jɔ bɛ cɔɔl. Raan buk cɔɔl bï thiöök, ë raan ë cɔl Maguat Agudiŋ, ku ë cɔl Bap Makol Mabil Kol Mabil, na tɔ̈ tënë, yïn bï jäl bɛ̈n, Bamthe Maguat Agudiŋ. Ke ɣɛn Nhialic pïïr, cï Yar Matur jäl. Ke ɣɛn Nhialic pïïr, yen wek aca muɔ̈ɔ̈th, wek märcië, jɔl a diäär wär yecië, jɔl a diäär kɔc cä cök ciëën, ku jɔl a mïth cï wo bɛ̈n kony ë daai, wek aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Na ye këthiin ca bɛ lueel an, Yar thiëëc, Yar Mabör kënë cï biɛt ë jam wɛ̈ɛ̈r, të nɛ̈k kënë cït ke jam yɔm gɔl diɛ̈r cït yɔm acɔt. Yen pamkë, Yɔŋ Bal pamkë. Yen wek aca leec wek pan Macɔt Yɔŋ Bal ë nyanduɔ̈n, ku aca kɔn bï naŋ kë ye kony cï mɛn ëmɛn, acä aa kɔc kɔ̈k ke bɔ̈ mɛn bïk jam. Wek aa löömku, ke wek aa kɔŋ puɔ̈u ëbɛ̈n, pamkë ë Yɔŋ Bal, wek aa pam ye. Yen an acï puɔ̈u miɛt, man wa jök, në ya këpath, ë cïn tik thiaak, ku muk ë puɔ̈u nhial, ku luui nhiam nhiam, yïn ë cït kë ca buɔth amär amɛn, an tuɔl tïŋ jäl col wën cï jäl, ku col thiöök, yïn aca leec. Raan ë nhiam, na nhiam ë kɔc thok, ke yïn abï jil ë dɛ̈ bï rɔt bɛ looi cɔn ë thukul gɔl mɛn tɛ̈n, ka bä dhil puɔth ë jamara, bä mïth ë tɔ̈ tɛ̈n bïk aa tɔ̈ lɛ̈thkɛn tɛ̈n. Ka lɔ ŋö man wa jök? Ke jäl ka tɔ̈ tɛ̈n. Na ye dɛ luɛɛl, yen ke thïn ca jäl muɔɔr nhom thïn, ka yuɛc ba lɛ̈k we, nɔŋ man Madöl tɔ̈ tɛ̈n. Nyan Akut Malɔu. Yen ke luɛɛl an, Nyan Akut wek diäär wär ye cie, ku jɔl a diäär kɔc tɔ̈ nhom tueŋ, ku diäär kɔc tɔ̈ cök ciëën. Nyan Akut acï wɔ ŋɔ̈th kɔɔr tuŋ, ku jɔ jam ya jɔ look, ku jam an Akut tuŋdiɛ̈n ka biaal. Go jɔ lueel ke këpath arëët, jɔ dɔu thel ba ɣa thuuk, ba la göör muɔɔr Adɔŋ, ke wɔ ŋɔ̈th jam ka man ke cï bɛ̈n tuŋ ku muɔɔr. Kɔn kïn acie rɛk, aa ka thiëëc, bäk aa kɔc aa thiëëc, bäk aa gut thök, thök cï thiëëc, ku aa ka gut ɣɔ̈k, ɣɔ̈k cï thiëëc. Ka tiŋ ee yïn ee nhiaar ë tiŋë. Ayen, gut ë ɣöŋdiën ëmɛn acï mɛt ë kënë Nyan Adɔŋ yic, ku ba bɛ jiɛl piny. Aköl bɛ̈n ka jɔ luɛɛk, yïn aba bɛ gɔ̈r ɣöŋde yïn man Madöl. Can an amit puɔ̈u, tiŋ yï thiëëc, ee yïn aŋak ŋak. Ku diäär yɔt bä ɣɔ̈k jiök muɔɔr ɛn de cï jäl, rek nyic rap ke abï bɛ kuɔny ee kënë juk gut ɣɔ̈k. Ɣöŋden de ee ɣöŋ ë räk man de kënë juk tiŋ dɛn ayɔt bï gut ɣɔ̈k. Kɔ̈kden cï nyɔl aben en ka gut ɣɔ̈k, buɔnyden apiɛl ka gut ɣɔ̈k kënë pälkë. Kënë en aca rɔt ban jam ëtɛ̈ɛ̈n. Na ye kë thiin ban jam, ke yɛn arëk de ŋɛk yɔt ku dhɔ̈ɔ̈rde, lueel aguëk. Wook yïn cï nhom määr, wo yïn man ba jök ba diäärkun ke ruu ke yï, ba ke lueel cɔl, ka ca gɔ̈r en, ku Makur Anyuɔɔn, Pakim Makuer, Maköl Mabor. Awo ruu ke diäär ka ŋu cä yï wɔ gɔ̈r en. Yen, yïn Aköl Majöŋ Bor, ye ŋɛk yar ku dhuɔ̈rde. Yïn aca mac, ka cä ke mac këdït, yïn aca yiëk milion 3. Aba man, ka bï jäl abëër ë kë bäric. Na be rɔt man bɛ jɔɔc, aba mac milion 3. Na be rɔt yan, man gɔl aca bɛ yiëk 3. Na be rɔt man Madöl aca bɛ yiëk milion 10. Yen ë Yen ë kän en ë man Majök, wën ë tïŋ wämäth, wën puɔth aa wek baai, ku en ë cï luui, aa cuɔt pïïr cäŋ ke en ë kën an ë cɔl. Yen ë bäk tïŋ na nɔŋ raan tuc ë kën ë yen kïn. Yen aa raan tïŋ ë tënë ke jam ke bä tïŋ thïn Bor, lakin awär cɔl tïŋ bɛ̈ɛ̈r kä. Yen, an acï puɔ̈u miɛt, lɔɔr wal ë nyuc man Majök, lakin kë cït kän ë looi. Ruɔ̈n ë bɛ̈ɛ̈r ke cït kän bɛ̈ɛ̈r looi, bï ya bɛ nhiam, ë cï baba lueel wɛ̈ɛ̈r, ku cä jɔ tïŋ mɛn ë jam Yɔm Gɔl, diɛt ë cït Yɔm Acɔt. Yɔm Acɔt aa tïŋ cït ku kuöt arëët yäk. Ënë tënë Yɔm Gɔl abä bɛ thɔn wek pan Macɔt bɛ cït Yɔm Acɔt. Yen jamdiɛ̈ abï kuur piny acï ruu ka nɛ̈k yïr. Wek wä ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, wek abï lɔ bɛ̈ɛ̈i kuɔn yic we puɔl gup. Sultan, bänyda Joŋgol Agany, yïn aca ye welcome ba bɛ̈n. Ba baai pandu ba jɔ bɛ̈n ë rɛk, ku ba ke nhiam, ku ba ke luɔɔr bei, bï ka kun lueel, ku looi wël, bï wël cï tɔ̈ tueŋ bɛ̈ny, du ba ber cï tök. Ee kërë bɛ̈ny na ka cï tɔ̈ ke ŋaŋ. Yum akëlë bï diäär agöt bɛ man, akï kaŋ cath ke mïthil dït cï muk ke pande ku diäär muɔc ke. Cäkï ka kɔɔr akän bï ku diŋ gɔɔk. Diäär cï pal nyïïr ye cï mac tɔ̈u, wa cie run pïïr röl. Në cie man ɛn mïth cï mïth bel. Kɔc cie mïth ye kun cï lɔ luel ku ŋu cï lɔ cam. Tɛ̈dï ke të mɛt mɔŋ thïn, ku diɛt tïŋ thïn, ŋu diɛt aa thiäär, në cie pur lom, në cie diäär lom, ku në cie nyïïr lom, ku ka cai lom ya. Ku la wut, ku tän ŋɔ. Aiwa, man malec, ane tiŋ de cɔl Adin Maniɔŋ. Anɔŋ këthiin koor ca nhiaar nɔŋ diäär cie, jɔl a yïn diɛt ku aca dac piŋ, ku ya kum diɛt, kënë diäär mɔɔr, ku ya piŋ telepuni. Ku ɛn acïn kë ya looi, ana të calic tënë, ata calic tënë, anɔŋ këthiin a nyuɔɔn ë cɔl rɛɛt ë kɔc kɔ̈ɔ̈th, acan puɔ̈u miɛt aba kɔc bï rɛɛt ë kɔ̈u. Alama. Shukran. Apath arëët, kɛn ë bänyda. Abï ka path arëët ka cï döŋ cien ëmɛn jam ka path arëët en kɛn. Wok aa puɔth miɛt mën wok aa bï la tɛ̈c yï ratu ban nɛ̈k wok bï jäl aa kal. Wek aa jɔ muɔ̈ɔ̈th yïn kuat, pan Aduk, pan Alɛɛr, pan Adhec, pan Aman. Wek aa jɔ muɔ̈ɔ̈th rin amadë. Wämäthkua, pan Yai, pan Amuɛi, pan Gäk Kuëër, pan Nyukur, pan Pil, pan Guetku, aake tïŋ rin, wek aa jɔ muɔ̈ɔ̈th. Akuc cï jam ke pïïr rin cï ke muɔɔc alɛ̈th ënë. Ke yen dï dan cï dhiëth ɣok kan ke. Alë bï kɔc dak mɛn. Ku na gɔ̈ɔ̈r ke kërë le yïn yɔl wëntu, ee kë tëë majan. Ee kë ɣɛɛc wël apath. Ee kë path ke ɣɛɛc wël bï ka dɔr ka yök mɛn. Ku na ŋe tëë majan wël ke cï tɛ̈ɛ̈r lɔŋ kɔc tɔ̈ ke, ee kë ɣɛɛc ke wël ee yïn cath ku guäär ke ku wël lɔ gɔ̈ɔ̈r. Yen acï puɔ̈u miɛt, wek diäärkua. Kän yïn Akol Majök, yïn Ayɛn Marial, yïn Jaŋ Adɔŋ Makën, cï jɔl a rou wën, wɛ̈ɛ̈r wun tueŋ, ë cï dɔm atueny, Bol nyin kök ku Makut yïn Marial. Ke cak a mat kaŋ cɔɔl tën. Ku acïn raan nɔŋ kuc ë dhaman. Acïn yï Pajöŋ Makuër, acïn yï Gɔl Makuër, acïn yï Akol Majök, aa ye path. Ku jɔk wun ka bï ya wun ka raan thiäär ku rou, yï Gɔl Pɔn. Atïŋ në kë jɔk bï bɛ̈ɛ̈i. Dhamanë acïn raan nɔŋ guruc. Ee piny ë wɛ̈ɛ̈r. Aa piny wɛ̈ɛ̈r mën diäär, wek diäär, wek diäär, wän ma cɔt tɔ̈ tɛ̈n diäär të diöör. Pɛ̈k röt, pɛ̈k amon, pɛ̈k kuɛɛr. Ku pɛ̈k röt wek pɛ̈n, ku pɛ̈k agar, kek aa thiaŋ nyiëër kuën, ku kek aa thiëëk wat kuën ke thïn. Të mec woŋ tɔ̈ wek kɔ̈ɔ̈th, ënë cä looi rɛn ku pïïr pïïrde, ke rɔn ë jaŋ ka lueth. Kɔc bï ke thuɔ̈u, aake kɔc ca ke lueel, aake abï ke bɛ̈n. Wok ee kɔc gɔ̈k, ë cï lueel kɔc aa döör wakï kɛ̈k. Ee yïth, ee yï ŋɛk akɛn cam tïŋ. Acïn raan cï kɛ̈k ke rɔn. Yïn man Majök, wun ë yɛn Magal, man Majök wa kuc röt. Ee raan puɔ̈u, ee rial piny. Ku ma thöŋ nɔm në yic. Ku wëndun ë jɔl en man ë wär man nɔm arëët, acït mëda wee. Lakin en ë wär nɔm acie raan päär, ë raan päär, ë lueth. Acï kuɔc deetic. Raan nɔŋ kë tɔ̈ ecin, ë gɔl thok. Ku aye dek rɔt lueel, cï yïn amuɔ̈th. Kënë du man, lakin duku la bɛ̈ɛ̈r raan kööl thok, duku la thiëëc, duku jam. Amun lec lueel kënë ŋɛk ayï lë. Lakin yïn anɔŋ arɛm këdun thiin cï Nhialic yiëk yï, të cä en bɛ̈n, yï cä këde bɛ̈ɛ̈r, ku na cï bɔ̈, yï cath bɛ̈n. Dhaman thiin ë thɛk kɔc. Ku mënë, diäär kɔ̈k ke yï rɔ̈ɔ̈rkɛn ke yök luɔi. Rɔ̈ɔ̈rkɛn acï puc, macɔ̈ɔ̈dic, aduööric, amunhom, acï kɔc kuc, acï puc thïn. Lakin nyin cï raan yök kënë liu. Wek diäärkë, kuany ë kuëric. Ëmën ëmɛn, anɔŋ kɔc kɔ̈k lë bï naŋ wëu, acie wɛ̈t ke ke pɛ̈i. Ku acï ŋɛk, acï ke guɔ̈r, acï ke luɔi woi, acï luɔi woi jït kën. Lakin le wëu yök, cath ke diäär ke cök. Cath ke diäär ke cök. Yïn aköl Majök, yïn ca leec. Raan Amerika, ka juëc aa kuthara. En tiɛŋduɔ̈n nhom, tiɛŋduɔ̈n nhom, tiɛŋduɔ̈n thiakkë, ë cï la këduɔ̈n, ë la naŋ kɔc naŋ ë, ku ca muk nhom. Man ë dhiëëth Amerika, acï lɔ bï raan kɔ̈k. Ke mïth dhiëëth bɛ̈n ëmɛn. Acï kɔ̈k ë kɔc nɔm ke mɛn. Lakin yïn ca leec ë kën, ku lɔ bɛ̈n, wa bɛ̈n ya köl Majök tëmën. Wok të cïn dhiëëth ɣo, ke ke diäär ë cï ke kueer kɔ̈u ke ke kan kën. Alë en rɔt tueŋ. Ku bɔ̈ Adut, ku bɔ̈ Athen, Athen bɔ̈, bɛ̈n Adut cök, nyan kën Adut, ë puɔth Adut ku dhiëth. Ɣɔn agar rɔt ë tak apuɔth. Ale wät atak piaŋ man akuëny an, kën ya lueŋ apiɛth. Ku dhamanë, macɔt ë cï bɛ̈ɛ̈r thok. Na bɛ̈ɛ̈r thok, ke gɔl yïn, ku kuat nɔm yï wek athum. Go bɛ̈n ë jam, yïn nyan acuk yiëk yï bäny, lakin nyan en acuk yiëk, ku nyan ca lööm bäny. Ënë tëthiin ë bet nɔm ciek. Në nɔm jɔk ke naŋ kɔc röt lueŋ. Ku na tu wɛ̈t acï luui bï kï kaŋ looi aliu, aa jaan mɛn ke kɔc apäŋ. Ake amɛn, ake adiäär kuɔn ya kaŋ ŋuan. Në ŋäk nyan ke. Cï rɔt kuɔc looi atɔ̈ ya. Aca piath mɛn bï piɔ̈u ku wek diäär. Cï kë riam bei, ca mɛn bï naŋ nyɛ, wo bɛ̈n en mony bï jäl, bɛ̈n, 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 ku dɔ̈ŋ kë wec lok thaŋ wa lok ke bän wecä. Lok bɛ̈n en Nuɛɛr, lok bɛ̈n en Rek. Adiäär ka ya mac. Rɔn ënë lueel ka röör ke cï piŋ dɛn cï cak ë cï nɔ̈k bɛ̈n bï döŋ diäär. Ana ke diäär piɔ̈u piny dɔ̈k, ë ri cïn pan cï. Yen yïn, yal wëtu, këdu në lueel. Yïn jam wën ke, ka bɛ la jam. Ku kɔc aa pam tën pɛ̈c thɔn në kɔc pam dun nɛn. Të bɛ, luk luk ya, bɛ luk ke wek. Yï jam ë luk ka bä yïn luk. Wo, ku ka thiëëk, ku bɛ̈r thiëëk, ku bɛ̈r thiëëk. Ku na diäär kë bɛ̈r. Aŋuɔ̈t wo yɔ̈ɔ̈k wek ala jam ke diäär. Kënë yïn ya wä duur ë. Acie bï bï. Panan. Ake tɛ̈ wë. Alɔŋ tïŋ cï ke tɛ̈n. Cï ke jɔl tïŋ nyan. Mät ke yɔl wek ë. Ku jɔl mën dï jɔl. Mät ke ke yen tïŋ. Ku panan kɔ̈k, panan acï, panan acï kɔc a yɔ̈ŋ ë thɔn ë bɛ̈n run. Bɔ̈ thɔn ë run. Aka looi ka anɔŋ raan de cï bɛ bɛ̈r nyic ke. Aka mät piny. Wek, jam piny cï ruu, ku acïn kë dït luel, luel. Raan cï bɛ̈n pen gɔ̈k. Raan jäl tuɔc thok aköl jäl, jiëër pul cuum, abär kɔ̈u, amäthic, abï buk ke puɔth. Kaam Kuer Yar Magɛɛr. Agut diäär aa kɔc bɛ̈ɛ̈i. Cïmën ëmɛn, Yar Magɛɛr abɔ̈ ke gurup de yï riŋ ënɛn ë kɔc jäl. Acïn raan looi, raan gal ë lɔ tɛ̈n ë lɔ ruääi. Wël mïthka, aa kï ka cie cuɛc cök. Akuc. Wël ë tënë yï wek, lɔ bï ya ruääi. Ku ka ye lɔ cïn ka, ke ka kärac cuɔth. Kërac abï lïk ye, bï kë path bï tääu piny. Ku këdu rɛɛc, agut mɛn të cï riääk, an, cie jam kë raan yïn päl, dɛn raan bɛ̈ɛ̈i bï wok jam. Lakin kënë cï tääu alɔ. Wek, piny cï ruu, ku thɛkë röt. Thɛkë röt. Ke ya thɛkë röt kï. Ana jɛ dhuɔɔr wadë leny tuŋ, dai ka ye ŋuan ba tënɔŋ ɛn. Acie ka ye ŋuan ba tënɔŋ a. Acïn ë rɔŋ ka ye ŋuan ba tënɔŋ ɛn. An, ke röl ë dït pan bäk ë, la cɔl tënɔŋ a ku bïk bɛ̈n. Dhuɔ̈k jɛ, ë leny ba kur Madiŋ ba jiɛk wën a col alath, ba nyan bï kɔn, ke nyan nyïïr Marial Madoi, ya lueel jɔŋ nyaŋda, ka nhiaar aku nhiaar kek ya, yeŋu ba jïp ba bɛ tem wundä, an, ke ya jök an jɔt. Na bɛ raan cï muc guaŋ ke cie wɛ̈tdiɛ̈. Cie wɛ̈tdiɛ̈n kënë. Cie wɛ̈tdiɛ̈ töŋ gɔl. Apath apanan, akööl wecä, apanan ka kɔc wɛ̈ɛ̈r. Wël apanan ajuëc arëët. Të ye pɛ̈k röt aca wok röör, ba cath, ba cath. Ku ram ke nyan ku pur yiic, päraŋ yiic path, ba cie diäär piac. Be ke rɔm ku pur yiic, be ke rɔm ku pur yiic, kë cath wɔ riääk wël. Ago wek kac kua, kë cï kë pɛɛr yök ke ke rɛ̈n, ka ku piŋ ke raan ke rɛ̈n. Diɛt guɔ̈r ake gɔl, ake diɛt gɔl we luur gɔl. Diɛt guɔ̈r ake gɔl we diäär, wo bï gɔl la ku we ŋac cï gur gɔl. Kënë, ënë we ruaai tueŋ. Ku duɔ̈kkë we röt bɛ̈ɛ̈r, ee raan ŋic bɛ̈l ayɔ̈ɔ̈k ŋic kän, yen kë bï këdiɛ̈ thök. Pɛ̈k ruɔ̈n, acï bɛ raan diäär ke pɛ̈c, ke ruɔ̈n wala ke lur ya ë Makur Anyuan tëde wëu man ke dït. Paan ë pan duɔ̈n apath ruɔ̈n looi. Ku na ben rɔt looi ruɔ̈n ë tɛ̈ŋ Nhialic atɔ̈, kɔc kɔ̈k abï mɛt. Tɛ̈ŋ anɔŋ kɔc bï wëu yök mama, kɔc bï looi looi yök. Ku lɔ kër, lɔ ril, ku kɔc kɔ̈k abï bɛ̈n. Ku na ben rɔt looi ke we cam ke mum. Ka mum ëmën. Ku ka be looi këduɔ̈n we bɛ̈i. Ka ke we cïn aba ŋuan bï tëtëm dhorou bɛ̈i ke ŋuan thiäär, ku bɛ̈i ke mum. Jam dië bï kɔc tën. Aye, nïn ya wa tur kɔc ke aca luɔi thiëëk, athiëëk. Kë ca dït thɔ̈r mɔ̈u nyïïr, acï ŋuëë wac thɔ̈r, aca la pän ënë. Kë päl wok yïn, päl wok yïn, yïn aye cï mac arëët yen. Yen jam dië bï ca kɔc tën. Ku bï jam dië ca thok kaŋ cuk. Col Agany Maluɔɔk. Yen, Sultan acï jal thök, acïn raan bï bɛ teem nɔm, acï jal teem röl ɛn këdan looi kɔ̈u tɛ̈n akäl. Ke yen wo kïŋ yïk jiëp kuat tɛ̈n anɔŋ raan wo tïŋ wo ɣa tɔ̈ tɛ̈n ya. Yok ye. Ku jɔl a kɔc kuan tɛ̈ kamera cök tɛ̈n ya anɔŋ ciɛp kɛn. Ya, kë yen, barnamij da cï thök, ku abï kïŋ jal lɔ thiök cök, ke diäär acie ke thiök cök. Yen apath në cuk leec, Mama Riɛl. Mathiok, ku ya döŋ, lëŋ në buk ya diëër, ku wɔ bï ya thiai, wɔ bï ya röm ku cïn akɔ̈l, wɔ cuk leec.